boma la Mulanje kumwambo wa mulako wa lomwe mwambo umene umachitika chaka ndi chaka. Ndiye kanthawi kapita kaja tinacheza ndi anthu osiyanasiyana amene amafotokoza ubwino wa mwambowu, kaya kuchikhalidwe, kayaso ku nkhani za ulimi komanso nkhani za mabizinesi. Ndi tinanena kuti mlendo wamkulu pa mwambo umenewu ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzinso ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika amene akhale akufika pamalo ano posachedwapa. Koma tikayang'anira pali akuluakulu ambiri ogwira ntchito za boma. Mwachitsanzo taona kuti wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Honorable Enoch Chihana afika kale pamalo pano, komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa afikanso kale pamalo pano, komanso pali akuluakulu ena ambiri ogwira ntchito za boma amene afika pamalo ano. Ndipo sachedwapa mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika pamalo ano. Tinanena kuti pamalo pano pali zinthu zambiri zimene zikuonetsa chikhalidwe cha anthu a mtundu wa Chilomwe: zakudya, mankhwala, kavalidwe, kuvina, manganje, kaya sopa, kaya thekere. Pali magule a mitundu yambirimbiri imene akuvina iwowa kuonesa chikhalidwe chawo. Komatu magule amenewa ena ndi anthawi. Ena mwina amavina nthawi ya ukwati, ena amavina nthawi ya zinamwali, ena nthawi ya zisangalalo chabe. Nde zinthu ngati zimenezi kuti mwina tizidziwe kwambiri, timayenera kuti timve kwa amfumu, chifukwa amfumu ndi anthu amene amasunga chikhalidwe cha madera osiyanasiyana. Nde pano ndili ndi atiye Nkumba, iwowa ndi amboma la Phalombe. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Kodi mwambo ngati umenewu ndiofunika bwanji mwina tikayang'anira kuchikhalidwe cha anthu makamaka kuno ku Tcholo, kaya ku Mulanje ndi ku Phalombe, madera amene kumapezeka alomwe kwambiri? Ndathokoza. Ine nditiye Nkumba. Ndizoona ndithu lero ifeyo tili mchisangalalo chachikulu chifukwa choti tikukumbukira zochitika zosiyanasiyana zimene zimaonesera chikhalidwe chathu. Mwambo ngati uwu ndiofunikira kwambiri chifukwa choti ndi mwambo umene ukulimbikisa kuti ifeyo ngati anthu a mtundu wa Chilomwe tisayiwale chikhalidwe chathu. Mkati mwa chikhalidwe chathu muli zambiri. Munthu kuti aziwe kuti uyu ndi Mulomwe ndiye kuti amatha kuonera zakudya zake, kavalidwe kake, komanso ngakhale chiyankhulo, ngakhalenso magule. Ndiye ifeyo ngati anthu a Chilomwe timafunisisa ndithu kuti tizibwera pamodzi pa chaka china chilichonse pofuna kuti ana athu amene akubadwa asayiwale chikhalidwe chathu, kapena chikhalidwe chathu chisathere pa njira, koma Mulomwe wina aliyense aziziwika ndi zochitika zake, kaya waenda kudera kwa aine ake, kaya ayi alendo abwera kuzationa aziziwa kuti apa ndinakumana ndi alomwe ndipo ndacheza nawo. Pa nkhani ya zakudya, taona zakudya zambiri zimene zayikidwa malo osiyanasiyana kuno. Kodi kunoko alomwe kwenikweni mukati mwasangalala mumakonda kudya zakudya zanji? Alomwe tili ndi zakudya zosiyanasiyana zimene timadya, monga ngati timatha kudya nsima yopangidwa kuchokera kufa wa makaka kuphatikiza ndi nyemba, komanso nyama ya nkhumba timadya, komanso ngakhale nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya nkhuku ndi zambiri ndithu kumbali ya ndiwo, komanso ngakhale mbewa, mowa alomwe amamwa ndi zambiri ndithu, kalongonda timadya, na ndolo timathanso kuphika mophatikiza ndi makaka. Ndipo zakudya zimenezi Mulomwe akazipeza iyeso amaona kuti kwa lero ineyo ndadya. Ndi zakudya zambiri ndithu zimene mwaziona ku mastandiko Mulomwe amadya, ndipo akadya amaziwa kuti apa ndafikapo ndasangalala. Taonanso kuli magule osiyanasiyana, koma tamvetsedwa kuti magule amenewa sikuti mmangovina nthawi ina iliyonse. Magule amenewa ali ndi nthawi yake imene mmavina magule amenewa. Gule ngati wa sopa, thekere, kodi magule amenewa mmavina nthawi yanji? Tathokoza. Gule ngati wa sopa timavina magawo osiyanasiyana.
sopa timatha kugwirisa ntchito pamene pakati pathu pagwa miliri yosiyanasiyana popempha kuti Mulungu komanso mizimu yathu atithandizire kuchosa miliri imeneyi, kaya ndi vuto la matenda kapena ngakhale mvula imeneyi kutisowa, timatha kugwirisa ntchito gule ameneyi. Komanso ngakhale muzisangalalo timathanso kugwirisa ntchito gule ameneyi kuti anthu aziwe kuti ifeyo ngati alomwe tasangalala, kaya mwina mwake pali mfumu imeneyi kukwezedwa, ngakhale tapasidwa mphaso ina yake, ifeyo timatha kuvina sopa cholinga choti anthu aziwe kuti tasangalala. Zikomo kwambiri. Muli ndi magule ena amene mwina mumavina nthawi imene mwina pali chisoni kapena mwina pali kusakonda kwina kwake? Eya, magule amenewo alipodi ndithu timatha kuvina munyengo kwenikweni sikuvina, komano timakhala ndi nyimbo zimene ifeyo timayimba tikakhala kuti tili muchisoni, komano tikakamba zovina kwakukulu timavina pamene tili pa chisangalalo, koma osakhala pa chisoni ayi. Pa chisoni koma timangokhala ndi nyimbo zimene timatha kumayimba tili mwakachetechete ndithu. Inetu ndakuthokozani tiye. Amenewo ndi atiye Nkhumba ochokera mboma la Phalombe kutifotokozera zina mwa zikhalidwe za anthu a mtundu wa Chiromwe. Nde pano ndili ndi senior chief inkosi Chanthunya, iwowa ndi ochokera mboma la Balaka. Takulandirana inkosi. Thokoza madam. Kodi inuyo sinu a mtundu wa Chiromwe, koma mwaona kuti ndikofunika bwanji kuti muzakhale nawo pa mwambo umenewu? Mwambo umene ndiofunika kwambiri kukhala nawo ngati tonse a Malawi, komanso kukumbutsana zikhalidwe aliyense chimene amachita aliyense mbali ya kwawo. Ndezoona kuti nzofunika kwambiri kumakhala limodzi. Mwina zochitika ngati zimenezi mukuona kuti zimathandiza bwanji kusunga chikhalidwe makamaka m'midzi ndi m'madera mmene inu mukuchokera mafumu? Izi zimathandiza kusunga chikhalidwe chifukwa chakuti ngakhale ifeyo tudziwa kwa makolo athu, ifenso mmene tikupita tidzasira vana vathu, ndi chikhalidwe chimene sichingafe chidzakhala chikupitirirabe. Ndi chifukwa chake ndipo chikhalidwe chabwino chomakumbukira kuti mwina mwake tisayiwalire chikhalidwe chathu cha makolo athu. Nde ena anakambapo nkhani ya chakudya kuti mwina chinthu china chimene tikuvutika ku Malawi kuno ndi chifukwa choti timangodalira nsima. Kuno taona zakudya zambirimbiri. Inu pamene mukubwerera ku Balaka pa nkhani ya zakudya mwaphunzirapo chani? Pamene patikalimbikitsana chifukwa chakuti anthu amadziwa za nsima ngati mbali ya kwathuyi, koma tikhulupirire kuti ngakhale mbatata imene ikhoza kukhala chakudya. Ndi chakudya choti cholimbitsa thupi kwambiri. Mpunga umene amene amanyanya anzathu mpunga ndi chakudya chawo ndithu choti imene chichi chikhoza kuwathandizira umoyo wawo nkomakula nkomakhala bwinobwino. Taphunzira zinthu zambiri kwambiri. Ndakuyamikani kwa basi inkosi. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi inkosi Chanthunya kuchokera mboma la Balaka kuti iwowa sikuti chifukwa choti ndi mulakho wa lomwe iwowa sangabwere kuno ayi, akuti miyambo ngati imeneyi ndimene imathandiza kuluzanisa Malawi kuti tonse tikhale pamodzi. Komanso pano ndili ndi senior chief Maganga, iwowa atu akuchokera mboma la Salima. Ndakulandirana mfumu. Zikomo kwambiri. Inu kuchokera ku Salima ndi chani chimene mwaphunzira kuti anthu a Chiromwe? Inetu malo ano ndaphunzira zambiri kuchokera ku mwambo umene wa Alomwe, ndipo ndikuona kuti mwambo wa makolo ndiofunika kuti ana athu amene abwera mbuyo mwaziphunzira, komanso ifeyo m'bado uno tiziphunzira kuti chikhalidwe ichi chisathe, chifukwa kuti chikumatiphunzitsa zambiri like za mabanja, like mmene tingasamalire ana athu, mmene tingasamalire mabanja athu, ndi zambiri zimene zikuchitika malo ano. Tikuona kuti kunoko kwambirinso kusunga chikhalidwe achinyamata akuoneka kuti ali patsogolo. Mwina kudera lanu mukabwerera achinyamata anu mukayika pamodzi bwanji kuti nawonso akhale magulu omatha kusunga za chikhalidwe kaya kudzera m'magule komanso ndi zochita zosiyanasiyana? Ine mene ndaphunzirira kunoko ndikabwerera kwathu ngati ine senior chief Maganga, nanenso ndikakhala pasi kutolera achinyamata anga kuti nawonso akakhale akusunga chikhalidwe cha makolo kuti chikhalidwe ichi chisafe. Komanso achinyamatawa akamakhala mu zikhalidwe ngati zimenezi sangamakhale opanga zaumbava, omapanga mwina zina zosakhala bwino, komano akakhala mu chikhalidwe chathu akaphunzira zinthu zabwino ngati zimene makolo athu amapanga. Ndakuthokozani kwa basi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewotu ndi senior chief Maganga
kuchokera mboma la Salima. Ndiyetu tinanena kuti pamwambo uno tikuyembekezera mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika amene akhale akufika pamalo ano posachedwapa. Kungonena apo kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah afika kale pamalo pano, komanso wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino iwowa ndi Honorable Enoch Chihana nawonso afika kale pamalo ano, komanso tupafika mafumu ndi atsogoleri osunga zikhalidwe kuchokera m'madera komanso m'maboma osiyanasiyana, monga momwe tinachezera muja ndi afumu ena oti achokera ku Salima, komanso kuli afumu ena oti achokera ku Baraka. Kuliso anthu osiyanasiyana achitsikana, anyamata ambiri amene abwera kuzakhala nawo pamwambo umenewu. Pano ndili ndi mmodzi wa achinyamata amene wabwera kumwambo uno. Ambiri tikumaona ngati miyambo imeneyi ndi yachimidzi komanso ya anthu akumudzi okhaokha. Choyamba tuzeni dzina lanu. Zikomo kwambiri, dzina langa ndine Shamila Mpulula, ndachokera ku Blantyre. Shamila, iweyo chakupatsa chidwi ndi chani kuti ubwere kumwambo umenewu? Koyamba pokhala mmodzi wa alomwe achichepere ndinachiona kuti ndi chabwino kuti ndikhale nawo in the organizing committee ya 2025 kuti tiphunzire nawo cholinga akuluakulu akamapanga retire then we can take over. Mwina zimene ungathe kuwauzako achinyamata ena zimene waona kuti ndizofunika zoti zingathandize kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino ndi zinthu ngati ziti? Kumulakho alomwe sitimangokhala kuti timangovina and all that, timakhaso tikuphunzira chikhalidwe chimene chimatiphunzitsa kuti in a way whereby we can get developed and anything else. So ndinganeno nazo kuti ndaphunzirapo zambiri, one how mene tingalemekezera achikulire and all that. So it's not just about the dances and everything. Moti si mwambo wa anthu akumudzi okhaokha eti? Ayi si mwambo wa kumudzi okhaokha, aliyense atakhala nawo mbali imeneyi. Ndathokoza kwambiri Shamima. Tikutero kuti mwambo umenewu sikuti ndi mmene ena timangouganizira kuti ndi wa anthu akumudzi okhaokha. Ndanena kuti pali mafumu osiyanasiyana, panopa ndili ndi tiye makwangwala amene abweranso kuzakhala nawo pamwambo umenewu. Ndakulandirani mfumu. Zikomo. Ine ndimafuna ndidziwe inu si mtundu wa Chilomwe, koma ndi chifukwa chani mwapezeka pamwambo umenewu? Ine poyamba ndi Sinyo Inkosi Makwangwala amene ndiliwa pa mpando wa Masekongoni Heritage Trust. Zochita zathu ngati ku Masekongoni Heritage Trust ndi zachikhalidwe, kotero kuti tapezeka pano chifukwa kuti tikakhala ndi mwambo wa msangano umene timapanga chaka chilichonse loweruka loyamba la September. Anzathu achilomwe amulakho timakhala nawo limodzi kuphatikizanso ma Heritage Association osiyanasiyana, kotero kuti taona tikoyenera kuti ife tibwere kuno tidzakhala nawo anzathu ndipo tabweretsa gule wangoma komanso amakhosi tilipo mpano. Mwina tikapita m'madera mmene tikuchokera, miyambo ngati imeneyi, mikumano ngati imeneyi, misonkhano yotereyi ikuthandiza bwanji m'madera mwathu kupititsabe patsogolo chikhalidwe chathu? Tikamaliza chonchi mumakachita chani m'maderamo? Chimene timachita ngati ku Masekongoni Heritage timalimbikitsa kuti inkosi iliyonse izikhala ndi mwambo wache pachaka. Ukatha miyambo imeneyo ndi pamene timakakumana mwambo waukulu umene timati msangano, kotero kuti madera mwathu miyambo ing'onoing'ono yachikhalidwe imakhalanso, kotero kuti tikuwalimbikitsa abale athu onse chifukwa tungakhale tuchokera ku Mangoni komene konse alipo achilomwe amene timakhala nawo, tili nawo achiyawo ndi mitundu ina yosiyanasiyana, kotero kuti zonsezi timalola kuti zidzichitika ku madera kwathu. Ndakuthokozani Inkosi Makwangwala. Zikomo kwambiri. Thank you. Amenewo ndi Inkosi Makwangwala kuchokera chigawo chapakati. Ndetinanenanso kuti pano pafika achinyamata osiyanasiyana. Panopa ndiyitane mtsikana mmodzi, Jeni Kadaulo. Jeni ndi mtsikana wakunoko amati ku Lomwe Belt. Lomwe Belt makamaka tinene kuti madera kumene kumapezeka kwambiri anthu a mtundu wa Chilomwe ndi madera kapena tinene kuti maboma ngati Phalombe, Kumulanje, Kucholo, komanso madera mwinamo amapezeka koma amakhala kuti ndi anthu chiwerengero chawo ndi chochepa. Ndiye pano ndili ndi Jeni Kandulo amene yuyu ndi mtsikana. Jeni, tasunthira pafupi. Uli bwanji? Ndili bwino ka inuyo. Iweyo miyambo ngati imeneyi ukuona ngati mtsikana zimakuthandizani bwanji?
ineyo ngati nsikana zimanithandiza kuti no tikhale asikana okula ndi chikhalidwe cha makolo athu tisachiyiwale chifukwa nsikana ukakula mopulikira zambiri sizimachita bwino koma wayenera kukhala nonsikana omva mwambo wa makolo athu. Nde miyambo ngati imeneyi mukachoka malo ngati pano mwabwerera kwanu ndi chani zimene mmakapitirizabe kuti muonetsetse kuti chikhalidwe chimenechi chimwachisunga? Tikabwerera ku nyumba uchoka kuno timakapitiriza kukhala asikana olemekeza amakolo, opitiriza kusata miyambo ya makolo kuti tisakhale otayirira muzambiri. Inde munthu ukhoza kukhala ophunzira, ukhoza kukhala uli ndi mapepala pamwamba komano chikhalidwe cha makolo tanena kuchisatira ndipo timachisatira timachipitiriza kuchilemekeza chikhalidwe chathu cha chilomwe. Inu pano mwabwera litiro? Inetu pano ndabwera lero. Ndiye tamva kuti mwambo umene usukuti unali lero lokha wayamba masiku atatu apitawo. Kwenikweni zimene zimachitika kuno ndi zotani? Masiku amene apitawa kumakhala kugulitsa ngati mankhwala azisamba amene amatithandizanso mu njira zosiyanasiyana pothandizirano mankhwala achipatala. Ndathokoza kwambiri Jeni. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Jeni Kandulo, mmodzi mwa atsikana a mtundu wa Chiromwe amene wabwera kuzakhala nawo pa mwambo umenewu. Ngakhale tu iyeyu anabwera tsiku la lero akuti mmene wayambira mwambowu kumakhala kugulitsa mankhwala azisamba komanso kuona zakudya, kuphunzira kuti kodi zakudya za Chiromwe ndi zotani. Kuti tu anthu fe ku Malawi kuno tisamangodalira nsima yokha, palinso zakudya zina, makaka, tikhozanso kupanga makaka kukhala chakudya chathu. Nde pano ndiyitanenso wachinyamata wina, iyeyu akuchokera m'boma la Phalombe, ameneyu ndi Kenneth Mangazi. Ndakulandira Kenneth. Ndathokoza kwambiri. Iwe ukuoneka kuti ndi wachinyamata, zimene zikuchitika pano kwa iwe ndizofunika mwanji? Ayi, ndizofunika kwambiri chifukwa chikhalidwe ndi chimene chimationetsa ife kuti ndi ndani. Ndi pamene tabwera kuno monga ngati wachinyamata tabweranso kuzaphunzira zinthu zina zimene makolo athu amachita kalero. Pali zokudya zosiyanasiyana za Chiromwe zimene zimadyedwa. Bado mmene tili pano ngati ana masiku ano kapena kuti anyamata masiku ano tukhala mwina ngati be kumbado okha ngati otayikira pang'ono ku chikhalidwe chathu. Ndi pano pangati achinyamata ndaona kuti ndizofunika kwambiri kuti nkatokhala nawo pano kuti sokatha kuphunzira kuti nkatha kumasunga chikhalidwe chathu. Nde ukayang'ana zakudya kapena mankhwala azisamba zinthu zimene ayikayika zachionetsero kunoko, iweyo ngati mnyamata ukuona ngati zingathandize bwanji kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino makamaka pakati pa achinyamata, mungatengepo mbali yayi? Taona mankhwala kuno osiyanasiyana masiku ano anthu akadwala ndiye kuti nkhani ndi kuchipatala, komanso kuti mankhwala ena azisamba okuti akumatha kuchizanso matenda ena. Ndiye ndi zinthu zokuti zopezekeratu tikakhala kuti tagwiritsa ntchito zimenezo titha kupezeka kuti so tikumatha kutani kutetezanso kunkhani nawo yachuma mwina chazikwena kunkhani yokuti mwina maomo kuti boma likatha kuononga mankhwala kwambiri pa zinthu zina zokuti titha kuzipeza mwachilengedwe tikumatha kuzikwanisa kuzipeza choncho titha kuseva ndalama zimene boma limaononga mwinanso pa zinthu zina monga kunkhani za umoyo. Chabwino. Ndakuthokoza Kenneth. Ndathokoza kwambiri. Ameneyo ndi Kenneth Mangazi, iyeyo ndi ochokera m'boma la Phalombe, ndi mmodzi mwa achinyamata amene tamuona kuti ali pakalikiliki ndithu kugwiragwira zinthu kuthandizira kuti mwambo umenewu ukhale mwambo wapamwamba. Ndiyetu zimene zichitike pano akafika mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhale akuyendera malo achionetsero amene ayikidwa tikamalowa pa chipata cholowera kuno kwa Chonde pa bwalo limeneli. Tikalowa pa bwalo limeneli pali malo amene kwayikidwa zakudya zosiyanasiyana, kaya ndi zipatso, kaya ndi zakudya zimene zimaphikidwa, kaya ndi masamba amene tanenera muja kuti kuli zinthu zambiri zimene akuonetsa, komanso kuli zovala. Nde akafika mtsogoleri wa dziko lino ayendera malo amenewa kuti aone zina mwa zinthu zimene anthu a mtundu wa Chiromwe akuchita, komanso zimene zikuoneka kuti ndi zothandiza kwambiri popititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Inu mukudziwa kuti munthu utakhala kuti ukuchita ulimi
ulimi wa mapeyala kapena mapapaya ndikukhala ndi malo mwina pafupifupi 1 eka ukudzala mapapaya okhaokha ndi ndalama zimenezozo. Komanso munthu ukhoza kumalima ndithu nandolo ucha ndi ndalamanso zimenezi kaya tikagulitsa kumakampani kumene akumagula nandolo kaya tizigulitsa tokha pa khomo komanso ndi mbali imodzi yopezera chuma m'makomo mwathu kuti tikhale anthu oti sitikusowa chakudya pa banja pathu. Komanso kuli mankhwala osiyanasiyana, mankhwala amene atenga mbali kwambiri m'malo mmene ndinayenderamo ndi mankhwala amene akuti amatsitsa kwambiri BP. Tikudziwa kuti anthu ambiri masiku ano mwina chifukwa cha zikhalidwe zathu zakudya zimene timadya, kusakonda kupanga masewero olimbisa matupi, komanso ena kumangokhala kungodwala basi timakhala ndi matenda amenewa othamanga magazi. Nde kunokonso kuli mankhwala ambiri achikuda amene akuti amathandiza mavuto ngati amenewa. Anthu amene amadwala matenda a shuga kulinso tu mankhwala othandiza zimenezo. Kuli mankhwala ochuluka kwa basi. Chinanso chimene chapereka chidwi kwambiri ndi zakudya zimene anthu a mtundu wa Chiromwe amadya. Kuli makaka, kuli nandolo, zinthu zimene amatha kuziphikira limodzi. Mama wa anthu akhoza kudya phala masana aphika makaka wawo ndi nandolo adya, madzulo kaya mwina angodya dzipaso likatero ndo kuti tsiku latha. Sikuti tsiku ndi tsiku amadalira kuti adye nsima. Choncho mukaona kuti m'malo mmene mumapezeka anthu a mtundu wa Chiromwe sikuti amalima chimanga chokha ayi, iwowa amalimanso zinthu ngati zimenezi, chinangwa, nandolo komanso zinthu zina zosiyanasiyana kuti apititse chuma patsogolo komanso kuti akhale ndi zinthu zochuluka zokolola m'makomo mwawo. Nde pamene tikupitiriza kukupatsirani zimene zikuchitika kuno tikudikira kuti mtsogoleri wa dziko lino afike pamalo ano, bwanji titaonerako magule amene ali pano. Apa pali gule wa Erapala, gule amene yuyu ndi ochokera mboma la Phalombe. Tatiyeni tionere nawo magule amenewo.
hadi kubwela kwangwe nyama kubwela kwangwe nyama taonera chiyani noyo Wenyama dikosi abalenu wenyama dikosi hangone hangone no wenyama dikosi halo mwe bambo siya kumaseko taonera nduwira ya mulanga wenyama dikosi waisa beba maseko tilinayo ife tilinayo ya tukosi yobanda kusibonda beba ngwangwa tilinayo ife tilinayo ya tukosi yobanda kusibonda maya sadenga ni ngoma yo maya sadenga ni ngoma bunga isiye maya sa kutokera kumangoni kuncheu hedinayo pamene tawina nkhondo ndikhulupirira nkhondo izambiri sotikawina nkhondo angoni amavina kule ameneyu kusangalala kuti apambana nkhondo imeneyi ikatsakosilitsa idengele bakali modo ngoma yo ikatsakosilitsa idengele bakali modo ngoma yo halo mwaku kana bwatsairo Suchamana matafuleni aritsigwe ari alomwe agana angoni yagale Sabana kulowa chaoni kwaya chamu pamakhala kuvina pamakhala magule osiyana imene tikuoneramo pamakhala zakudya koma nkhani yayikulu imene kuchitika kuno ndi nkhani ya chakudya komanso mankhwala azitsamba ndeka nthawi kena ndinacheza ndi Leonard Chimwaza mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo kapena akatswiri pa nkhani za ulimi nde abweranso kuti atsindike kwambiri pa nkhani ya value addition kupanga katundu wathu amene tikulima mdziko muno mwaukadaulo kuti adzithanso kupeza misika m'mayiko akunja. Takulandiraniso Mr. Chimwaza. Nkhani yayikulu kunoko ndi chakudya komanso mankhwala. Pamene tikumalephera kuti dziko lino tipindule ndi zinthu ngati zimenezi ndi chani? Choyambirira mwambono wa mulakhwala omwe umadziwika kwambiri ndi mankhwala osiyanasiyana achilengedwe ameneno amakhala akugulitsidwa. Tinakamba paja kunena kuti kwaoneka kunena kuti mankhwala amenewa ali ndi kuthekera kothandizira dziko la Malawi kuti no tikhale ndi chuma chokwanira. Mwachisanzo pali makampani ena kuno ku Malawi amagwiritsa ntchito mankhwala amene amapezeka madera amene alomwe ali akawakonza muno bwino akumawayika m'mabotolo nkumagulitsa ndipo akupanga ndalama za nkhani. Kodi zikukanika pati kuti no a business ang'ono amene ndi akuno ku Chiromwe nawonso kuchita chimodzimodzi. Tinakamba pajonena kuti nkhani ya pachizungu amati value addition and processing ndi nkhani imene tikuyenera kuti mwina titenge mwa serious. Ndicho linga chonena kuti no achinyamata athu amayi asakanike kupeza ndalama pa zinthu zimene zikupezeka ndela lawo. Taonani pano pamene tikukamba pano kuno ku Chiromwe na ndolo ndo ambiri komano dziko la Malawi limakanika kulima na ndolo ambiri amene mwina tingamathe kumugulitsa mayiko akunja. Pano patu kamba zonena kuti nthaka yathu inaguga koma kunoko ku Chiromwe ndikumene kumalimidwa kwambiri kalongonda ali ndi kuthekera kokonza nthaka. Zimenezi ndi zimene tikuyenera kuti no tizizilingalira. Ndiyeno kwaoneka kuti mwambo uno wa mulakhwala omwe kawiri kumangochitika mwina ngati mmene wachitikira lero
ndiye kuti mwina uzizira kena kuti tidzakumananso chaka chamawa kudzakambirana zimenezi. Koma pamafunika kunena kuti leroli zimene taphunzira pano ndi chani. Lero taphunzira za mankhwala osiyanasiyana amene akuonetsedwa. Lero taphunzira za zakudya zosiyanasiyana zimene zimapezeka madera amene alomwe amapezeka. Ndiye chofunika nchonena kuti tikambirane kunena kuti kodi ndi chani chimene tingapange adi kapena ndi value yanji imene tingapeze kuchokera ku zakudya zimene kuno kuchiromwe zimapezeka. Kodi mankhwala amene amapezeka kuno kuchiromwe tingakonze motani kuti atithandizire kuti kunoko zimene zizi zithandizire kubweretsa chuma. Ndinapereka chitsanzo chonena kuti maiko ngati ku Ivory Coast amakhala ndi mwambo ngati umenewo, ndipo mwambo umenewo kumabwera anthu osiyanasiyana kuchokera maiko osiyanasiyana. Ndikukhulupirira kuti mwambo wa chaka chamawa udzatithandizirenso kuti kuzabwera anthu osiyanasiyana kunoko. Cholinga nchonena kuti anthu amene achatibweresere ndalama, makampani amene amagwiritsa ntchito zisamba kuti akonze zakumwa zosiyanasiyana atakhala kuti akulumikizana ndi anthu amene ndi achiromwe kumene zimapezeka zisamba zochuluka. Ndikukhulupirira kuti nkhani ya zachuma kunoko itha kusintha. Izizi ndi zimene tikuyenera kuti tilingalira. Tikukhulupirira kuti mwambo unowo ukamatha ndi kuti pakhalano timati kalondolondo. Kodi maphunziro amene tawapeza ku mlakho wa alomwe wa 2025 ndotani? Kodi zimene zizi zitithandiza bwanji kuti tipite pasogolo ngati dziko pa nkhani ya chuma komanso pamene tikusamala chilengedwe chathu? Kutera kufunso langa lotsatira nali nkhani imeneyo kuti kodi tikachoka pano inu ngati akatswiri azaulimi mukagwira ntchito yotani kuti mukalimbikitse kuti zimene anthu aphunzira kuno nkhani ya zakudya komanso zamasamba anthu aziyike ndithu pa mtima pawo ndi kuyamba kuzigwiritsa ntchito kuti ziyambe kupindulira dziko lino? Kwambiri ni magawo awiri. Gawo loyamba kunoko ku Malawi ndikudandaula onena kuti kuli njala. Koma ndaona kunena kuti titakhala kuti tili ndi kuthekera koma zikonza zakudya zathuzi kuti zisawonongeke tizigwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali, ndiye kuti njala imene singakhalepo. Zimene taona m'mapavilions koko kuli makaka achinangwa, kuli makaka ambatata, kusonyeza kuti ndi maluso amene mwina anthu ambiri akusowekera. Tikukhulupirira kuti ambiri amene akuonera pano sadabwere kunoko. Koma tikukhulupirira kuti maluso amene kunoko taona amene tingasamalire mbewu zathu, amene tingasamalire zakudya zathu, amene tingazikonza zakudya kuti zisawonongeke. Ndi mauthenga amene tikuyenera kuti tikachoka pano tikafotokozera anthu kunena kuti muthatu kulima chinangwa tisamala bwinobwino kupanga makaka, mutha kulima mbatata kusamala bwinobwino kupanga makaka, pakhala nthawi yayitali mukudyabe tisamangodalira kwambiri chimanga chokha. Zimene zothandiza. Komanso uthenga wina umene taphunzira pano pa mlakho walo pa nkhani ya ulimi ndi nkhani yonena kuti tikuyenera kumalima mbewu zakasinthasintha. Ukoko ku mapavilion uko taona zinthu zosiyanasiyana. Tinakamba kalekale kumeneko kuli nandolo, kumeneko kuli mkunguzo, kuli mbewu zosiyanasiyana. Kusonyeza kunena kuti nkhani ya kukhala ndi chuma pakhomo sitikuyenera kuti mwina tizingokamba za chimanga chokha pamene mangokamba mbewu zina. Tikuyeneranso kulingalira za mbewu zina zimene tikalima zitithandizira kupeza ndalama. So ndi mauthenga amene tikuyenera kuti tiwatenge kuti anthu akaphunzire. Pophatikizirapo kuti kuno ku Malawi tionesese kunena kuti mankhwala amene timapanga zakudya zimene timalima tizikonze mapaderadera kuti zizibweretsa ndalama. Komanso mwambo ngati uno kuzibwerano makampani osiyanasiyana ndi alendo ochokera kunja. Ndi cholinga chonena kuti chikhalidwechi chithandizire kubweretsa chuma kuno ku Malawi. Ndathokoza kwambiri Mr. Chimwaza zikomo. Amene ndi Leonard Chimwaza amene amayankhulapo kwambiri nkhani za ulimi, afotokoza nkhani zambiri ndithu zokhuza ulimi komanso kuti makampani ambiri azitha kubwera kumalo ngati ano kuti aziona ntchito zimene zikugwiridwa kuno, aziona mbewu zimene anthu akulima, kuti makampani ngati amenewa athandize pokonzanso mbewu zimenezi kuti zikhale zapamwamba, zikhale zoti tizitha kumagula m'mashopu osati ukangotha mwambo ngati basi mbewu zija zathera pomwepo. Koma makampani osiyanasiyana azibwera kumwambo ngati umenewu aone mbewu zimene anthu akulima, zimene akuonetsa. Anena za nandolo, anena za makaka, mbewu ngati zimene zizi akalimalima athe kuzikonza mwaluso, zikapita m'madera osiyanasiyana zikhozanso kumapeza misika kunja kwa dziko lino. Tikatero tikubweretsanso chuma chochuluka ku dziko lathu la Malawi. Mbewu zimenezi, mbewu ngati nandolo, sikuti timagwiritsa ntchito kapena timadya ku Malawi kokha kuno. Kuli maiko ambiri amene amadya kapena kugwiritsa ntchito nandolo. Komanso pali mankhwala ena ambiri amene timamwa mzipatalamu ndipo amagwiritsanso ntchito kuchokera ku zinthu zoti zimalimidwa kapena tinene kuti zinthu zazitsamba. Nde tikayang'anitsitsa mwambo umene ukufikira pena paliponse pa moyo wa munthu, thanzi la munthu, umoyo wake
ndi zonse zimene munthu zamuzungulira chifukwa ngakhalenso kumanga nyumba makonzedwe a nyumba zonsezi kunoko anthu akuphunzira ndeni nanena kuti kuno zochitika ndi zambiri nkhani yake ndi chisangalalo pakadali pano tikupatsirenikonso ena mwa magule amene akuvina anthu pamalo ano kuno kwa Chonde pamene tikudikira mtsogoleri wa dziko lino kuti afike pamalo ano. Mulanje masosoto aloe bwalo. Anzanga entertainment ndithandiseni gule uko ndithandiseni gule wina mabesi kachanga tilowe mbwalo kuchokeraso kuti lazulu kosakalisapa amayi ndi amambo chikhale kumandira president wa dziko lino la Malawi komanso patron wa mulako wa lomwe tipitirizebe kupera magule pamene a president azifika pamalo pano posakalisapa amoyo na atate erivedi ukuluku Profesa Arthur Mutharika yoyo ali president lakwela komanso patron na mulako alomwe na anwene baba anorokumelela ndena akalebe mterilaka niwelaka panonelaka magule mohona atu amoda ewandre dowara ndituda kak ivenyaka ule ukarathilema mwene ule eyaka otata ningu ya ina vile amoni ya ota brown na wera maregula ovenyero Mozambique mafumu akuluakulu amene akhala limodzi ndi a Paramount Chief Kaduya pamalo pano amene wandi maregula mafumu akuluakulu kuchokera mu dziko la Mozambique ziko mkwambiri muito obrigado.
Vilani mone matoko Vilani mone matoko Manyami adaona we Daona manyami adaona Tingoyamba jeoje. Andwena manena kuti Andwena manena kuti Mama ai sinali jojo apita Mama ai sinali jojo apita apita masaina Andwena manena kuti alomwesa kumana Andwena manena kuti alomwesa Mama ai sinali jojo apita apita masaina Mama ai sinali jojo apita apita masaina Jezo iwe
Mpaka Masa. Mwira kaola, abale mwira kaola, abita olera, abita olera, abita olera, Goliati, Cholo, Mulanje, Deza, Mpaka. Gule amene akulowayo nditekerani mganda. Atekerani mganda ate ndipange changu. Tegerane pe aye murago aromwe. Tegerane pe aye murago aromwe. Murago aromwe. Murago aromwe. Tegerane pe aye murago aromwe. Tegerane
Mazoma ali mbwalo Serebwede kuchokera ku Phalombe akonzeke. Ndikuamba tu gari madai mana na yauluo na kapengu wanga miyo gari madai mana ya ulijere na kapengu wanga miyo yameni kibire na kapengu wanga mnangano nitawa yameni kibire na kapengu wanga mnangano nitawa bo ukwa kawo Ndibira na kapengu wanga mamunanga ndika wawe Kalimata imara uruwa na kapengu wanga miyo Kalimata imara ulijere na kapengu wanga miyo Kalimata imara uruwa na kapengu wanga miyo Ndibira na kapengu Another morning again. Another morning. Another morning. Ameneyo ndi Mulanje Mazoma West mbalo mumu kulowa Serebwede kuchokera ku Phalombe. Yesi achemwa masewereza ndi mmenetu zilili kuno kwa Chonde kwatiyentera manja mboma la Mulanje. Ndetanena kuti pamalo pano tikudikira mtsogoleri wa dziko lino yemwe akubwera kuzakhala nawo monga mlendo wamkulu komanso tikudziwa kuti Phalombe Serebwede tipange changu tikupatsireni kwa mzanga Barbara Mandia amene ali pa mdipiti umenewu umene president wa dziko lino akubwera pamodzi ndi Profesa Gertrude Mutharika kuzakhala nawo pamwambo umenewu wa mulako wa lomwe. Barbara Yes, tikulandireni MBC Radio 1 komanso ku MBC TV ine Barbara Mwandira kukupatsirani ndithu mdipiti umenewu wa mtsogoleri wa dziko nokudusa pano pachinakanaka anthu ochuluka ayima mbali mwa msewu kusangalala ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika wafika. Tikumva ndithu ana akusekerera, amayi, abambo, anthu ochuluka asonkhana ndithu mbali mwa msewu umenewu. Komanso pamene timayenda tinalinso kuona anthu ochuluka mu msewumu, tadutsa mpaka na msewu wa Jali komanso kufika pa Chonde. Anthu ali ndi chidwi kuti aone mtsogoleri. Mulako wa lomwe Cultural Festival umenewu ndi mwambo umene ndithu mtundu wa Chilomwe umakhala kusangalala zambiri kuonetsera zimene zimachitika ku mtundu wa lomwe. Kuli zochuluka zimene anzanga akhala kupatsirani zakudya, magule ndi zina zotero. Pakali pano tatsala pang'ono tikhale tikufika ndithu kumeneku kwa Chonde. Pamene tikuyenda amayi akusangalala, kuyimika manja mwamba, ena akuyimba nyimbo kusangalalira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika ndi mayi akunyumba kwawo Madam Gertrude Mutharika amene akhale akulowa posachedwa pa kuyendera
mapavilion kapena kuti mndandanda wa zinthu zimene ationetsere za mtundu wa alomwe. Tikhale ndithu tikupatsirani posachedwa pa kwanzanga Cosmas Chale alikale pamene popo poti pamene pali mndandanda wa zinthu. Pano tikudutsa ndithu tikudusabe gulu la anthu ochuluka limene ndithu lili ndi chidwi kuti aone mtsogoleri wa dziko lino. Tikunena kuti mtundu wa Chilomwe ndi modzi mwa mtundu umenenso uli ngati the fourth ethnic group kuno ku Malawi, the largest group. Ndi mtundu umenewu ndithu uli ndi anthu ochuluka, komanso tisayiwale kuti mitundu yonse mdziko muno imene ilipo yochuluka kuma Malawi ndi mmodzi ndithu. Ayi tikhale tikupasirani zambiri pamenepa anthu ali ndi chidwi kuti akamve mtsogoleri wa dziko lino kuti ayankhula chani. Komanso festival imeneyi ndi imene yabweretsa pamodzi anthu ochokera madera osiyanasiyana amene afikanso kumwambo kumeneku, kuyambira atsogoleri a mipingo, atsogoleri mafumu, komanso atsogoleri amaudindo osiyanasiyana. Mu msewu umene mutu ndi mmene zilili kuti ana, akulu, amayi ndi abambo ayima ndithu kuti athe kuona mtsogoleri wa dziko lino. Kodi mwambo umenewu wa Mulako Cultural Festival ndi mwambo umene mwina chaka chino ukhale mosiyana ndi miyambo ina yonse, chifukwa chonena kuti tikuyang'ana kwambiri chindunji pa imene timati theme kapena kuti mutu wa mwambo umenewu. Tikunena kuti this is the 17th ndi mwambo umene uli kachi number 17 chiyambire chikhazikisire, chifukwa unakhazikisidwa 2007 ndi mtsogoleri wakale Profesa Bingwa Mutharika. 2007 ndi pamene anakhazikitsa ndithu mwambo umenewu umene umabweretsa pamodzi anthu mtundu wa Chilomwe komanso kusangalala ndi mitundu ina. Chifukwa ena mwina timatha kufunsa kodi Mulako wa Alomwe kukudzadza chonchi chifukwa chani? Imeneyi ndi nthawi imenenso mitundu ina imatha kubwera nkuzasangalala nawo anzathu a mtundu wa Alomwe. Ndithu ndi mmene tikuchitira kuno kwa Chonde pamene tatsala pang'ono kuti tilowe mdipitu umene wa mtsogoleri wa dziko lino wafika ndithu pamene khwimbi la anthu lasonkhana ku mwambo umenewu, khwimbi lochuluka, mwambo umene ukubweretsa pamodzi anthu ochokera mzigawo zosiyanasiyana kuzasangalala ndi kuchezerana ndi mtundu umenewu wa Alomwe. Tikunena kuti ku Malawi kuno kuli mtundu monga Asena, Chewa, Atumbuka, mtundu ina yotero. Koma anzathu amene watimatha kuonanso akukonza miyambo yosiyanasiyana. Koma lelo chidwi chathu chikulunjika kuno kwacho khwimbi lochuluka, anthu amene ayembekezani ndi chimwemwe, amene akusangalala kuti mtsogoleri wa dziko lino amene fika ndithu pamalo pano. Kuno kwa Chonde ndi mmene kulili pazanyengo kukutentha ndithu, koma anthutu asonkhanabe, sanaone kuti kuli dzuwa, sanaone kukutentha mbali mwathu Cultural Festival imene ikubweretsa pamodzi amayi, akulu, abambo ndi ana kusonkhana ndithu kunyadirira kuti aone mtsogoleri amene wangolowa posa pachisankho. Panopa tikuyandikira pachiponde kubwalo limene anthu asonkhana zochitika zinasiyana. Tatsala pang'ono kuti lowe mchipata chimenechi pamene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika akhale alo kudya yana zimene amakonza mtundu wa Alomwe, kapena zovala zimene amakonza mtundu wa Alomwe, magule osiyanasiyana. Anthu amene akusangalala mphepetemu, tikuona anthu amene akukondwerera ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika, Profesa Mutharika, pamene apambana posachedwapa pa chisankho cha 16 September. Kuli kochuluka
wa lomwe mwambo umenewu ndi mwambo wachikhalidwe ndipo takhala tikuonera magule osiyanasiyana koma posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika komanso mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika akhale akufika pamalo ano. Nde zitachitika akafika pamalo ano ayendera nsanja zimene akhazikitsa kumene kuli zinthu zosiyanasiyana zoonetsa khalidwe la chikhalidwe cha anthu akuno ku Mulanje, ku Phalombe komanso ku Thyolo. Nde akafika mtsogoleri wa dziko linoyu nde kuti kukhala kuti mwambo chatsopano wafika pa mponda chimera posachedwa pa mmene tikuonera mmene tikumvera mtsogoleri wa dziko lino tsopano wafika pa malo ano. Komanso mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika kufika pa bwalo la chonde kumwambo umenewu wa mulakho wa lomwe. Mwambo umenewu waitana anthu azikhalidwe zosiyanasiyana. Mukucheza kwathu kuja munamva ndithu pali anthu amene achokera ku Salima, mafumu ochokera ku Salima, ena achokera ku Baraka, ena achokera ku Karonga, ambiri ndithu ochokera madera osiyanasiyana komanso zikhalidwe zawo zosiyanasiyana. Sikuti kuli anthu achikhalidwe cha chilomwe okha ayi, komanso kuphunziratu paja timati ndikuyenda, munthu ukayenda umaphunzira zambiri. Lerolo pa 19 Oktoba ndi tsiku limene mwambo umenewu wa mulakho wa lomwe wafika pa mponda chimera kumalizisa sopano chifukwa mwambo umenewu wakhala ukuchitika sabata yonseyi yapitayi. Panali kuphunzitsana kaphikidwe ka zinthu zosiyanasiyana, kuona mmene alomwe amakonzera kapena kumangira nyumba zawo, mmene amagwiritsana ntchito zisamba zosiyanasiyana pofuna kuchiza matenda, komanso kavalidwe kawo, magule amene amavina akakondwa, magule amene amavina pa miyambo yosiyanasiyana. Zonsezi zinachitika mkatikati mwa sabata imeneyi. Kumalizisa ndithu kwa mwambo umenewu ndi lerolo la Mulungu kutsendera zonse zimene zachitika mu sabata imeneyi. Ndetinanenatu kuti kuno ndithu kuli khwimbi la wanthu mundipondera mwana aliyense ndithu kufuna kuti aone kuti kodi mwambo umenewu lerolo ndipindulako ndionako zotani. Kwafika atsogoleri komanso akuluakulu ogwira ntchito za boma, atsogoleri amabungwe osiyanasiyana amene abweranso kuzakhala nawo pa mwambo umenewu. Nde akuluakulu ena ndi amene akhala akulandira mtsogoleri wa dziko linoyu akamafika chakunsanja kuno kumene akhale kuti aonere ndi zina zimene zitachitike kuno, kukhala kuyankhula zosiyanasiyana kuchokera kwa anthu amene akonza mwambo umenewu, anthu amene amaona za chikhalidwe cha lomwe, akhala akufotokozanso mbiri za chikhalidwe cha lomwe komanso mwina zimene zinapangitsa kuti mwambo umenewu uzichitika chaka ndi chaka. Ndi tinanena kuti mwambo umenewu chaka chino cha 17 kuchitika, unayamba mchaka chimenecho umakhala chitoliro ndithu choonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika kupereka ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino.
zateremu ndekuti mwambo ucha tsopano wafika pa chiyindeinde pamene mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino afika pa malo ano kwa Chonde kwatiye Mthiramanja mboma la Mulanje. Ndetu tinanena kuti kuno kwafika atsogoleri osiyanasiyana komanso tingozindikira kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah alipo mpano, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Enoki Chihana alipo mpano, akuluakulu ena ogwira ntchito za boma alipo mpano, akuluakulu amabungwe osiyanasiyana, azipembedzo osiyanasiyana, komanso akuluakulu ena azikhalidwe zina, mafumu taona kuli atiye Makwangwala aliko nkuno, taonanso kuli atiye Nkumba aliko nkuno, taona inkosi cha Mthunya aliko nkuno, senior chief Maganga akusalima aliko nkuno. Mwambo umene uli mwambo ochitisakaso kumene kwasonkhana ndithu khwimbi la wanthu. Bwalo la Chonde likuoneka ngati lachepa chifukwa nde kwachulukano anthu tsopano mmene president wa dziko lino walowa, ndekuti khwimbi lonse la wanthu limene limadikira mtsogoleri wa dziko lino panja pa chipata cholowera kuno, khwimbi lonseli tsopano nde lalowa kuno tsopano. Kuli chinamtindi cha wanthu, kuli gulu la wanthu, mundipondera mwana uja nde ali kuno. Ndi mwambo ochitisakaso ndithu, ndi mwambo waukulu, mwambo wapamwamba. Nde posachedwa apa tikhala tikupatsirani kwa amene akutsogolera mwambo umenewu wa tsiku la lero, amenewa ndi Jack Mavutula. Nde ndikusiyeni m'manja mwa Jack Mavutula kuti apitirize mwambo umenewu kuchokera kuno kwa Chonde mboma la Mulanje. Mthungulu wazimayi alomwe wariwe watu nyimbo ya mtundu watu imeneyo kusanyisa kuti president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika alitu pano tsopano pa Chonde kuno kumulanje kumene kukhale mwambo wa mulako wa lomwe. Kwabwera alendo ochuluka, ndaona pa ena anzathu achibale athu achimwenye, komanso ndaona ena machinese awiri atatu, komanso pali anzathu ena ochokera madera osiyanasiyana, mafumu ochokeranso madera osiyanasiyana alipo mpano. Ndi mwambo umene wasonkhanitsa anthu osiyanasiyana kubwera malo amodzi pano pa Chonde. Choncho chimene chichitike no apa nchonena kuti president wa dziko lino pamodzi ndi first lady akhala ndi mipando mwawo ndipo tsopano mwambo onse ukuyamba. Professor Arthur Peter Mutharika, Your Excellency Madam, panthawi ino mundilole nditane Bishop Livingstone Samden kuchokera ku Christian Fellowship Pentecostal Church kuti atitsegulire mwambo wathu mmasana uno ndi pemphero. Owe mulpale elukuluku ila munakulele aweni nuitana bishop awi mutukumanola enivekele wa muluku awi hine ehiye matani mwiwa a bishop. Hallelujah. Hankoni ni putele mito nivekele
apuya muluku mulubali mwanena elabwela nelabo ya wirimu enthawila nawa mamithoni vinyo wihina nuthamaleni ekamba ya mulako walomwe hiyano alomwe narimela hiyano alomwe namanyambusiwa nari otiwaliwa koma ekamba ya wihina mwani vaha asogolihu abingu wa Mutharika mune baiwa wituwe muredele mulako walomwe tiyokaya mulako wohuli wa wihina alomwe atene etukumanye vamoha o hakalala wina nothamala nywano muluku mulubali munakhala mwirimu ninothamala ni ethawiyela muluku wihina hiyano alomwe moni vaha muloko ohuleya wihina loko la alomwe lidiwela neke arrive mulomwe amudiwele mukhwae erikurukuyela kuya muluku kinou tamalani ekamba ya wihina moni vaha Profesa Arthur Peter Mutharika wihina aniholele amalawi athene elabo ya Malawi yarimela elabo ya Malawi yananara elabo ya Malawi yariva vikon koma holelo Profesa Arthur Peter Mutharika monivaha wenanko mose onikumiha omaviho wigubuto wihina ni hakalale nijeke apuya wirimunko nyuwana muthamale ekamba echimanga oyo anaromea wihina nakuo akwaranya 100,000 tani anakwanihe moni vulusa apuya nywano timuyanena mwakavihere apuya mulupali a Professor Arthur Mutharika na veto ayo etoniwe wihina cabinet minister parena mata wihina transformation for Malawi wihina arive mutu ahakalale wambela vano kina hiya datenenda matani mwanyu wihina muniholele arive mutu ahakalala kavano nyuano muholele kina tiya datenenda matani mwenyu apuya Yesu Kristo mvulushahu amen amen. Your Excellency and Your Excellency Madam Ameneo Anari a Bishop Livingstone Samden kujogera ku Christian Fellowship Pentecostal Church. Panthawi ino Your Excellency monga ino amemuli patron wa mulako wa lomwe mafumu athu akuluakulu ngati mfumu yathu yaikulu Paramount Chief Kaduya amakhala ndi nthawi yoyendera anthu awo midzi yawo kuti amve mavuto komanso kuti awathandiza bwanji anthu awo. Your Excellency and Your Excellency Madam ndilole pa nthawi ino ndiyapase mpata mwene wa mamwene the Paramount Chief Kaduya komanso malegula mafumu akuluakulu anzawo amene achokera mu dziko la Mozambique kuti atichitire gawo limeneyi loyendera midzi yawo kumva mavuto anthu awo. Orihe mapu ya mulupale Professor Arthur Peter Mutharika komatoni mowe mulupale Gertrude Mutharika elukuluku ila nuvekeni awina na anwene baba Paramount Kaduya inakale ewaka baba awiyetele midhidiwa komatoni mamwene mangonongono komatoni monga alomwe ni nawita na akwiho venyero Mozambiki inakale pamodani maregula timamwene mulupali Mozambiki erivemu yaka ena wani kalaga baba dida mapu ya mulupali Professor Arthur Peter Mutharika nuveke na nakulele awina mwene Paramount Kaduya ya mbele wete la midhi diwa vamulako nimva
Chabwino pa nthawi ino ndipemphe anzathu a protocol komanso a security tatipangireni njira pa amene pathira red carpet pa mwasangasanga chifukwa mafumu atulukire pamenepa. Anzathu a protocol komanso anzathu a security mutithandizire kuti nthawi yathu iyende mudongosolo. Zikomo kwambiri. Your Excellency sir and Your Excellency madam, in the next 2 minutes Paramount Chief Kaduya akhala kufika pamalo pano kuyendera midzi yawo kumva mavuto anthu awo komanso kuti angawathandize bwanji. Mapu ya mulu pale Profesa Arthur Mutharika vamudani mowe mulu pale Gertrude Mutharika munakulela wihina na anwene vava Paramount Kaduya anakala waka vava ni mamwene mangono kwa vamudato opwesera ni maregula ofenyera Mozambiki niveke asupai apale awi ana mabilivita munivahe etilia mvomvo vavu na kumele mwene Paramount Kaduya. Anzathu as security komanso protocol tithandizeni to clear the space. Mafumu akamabwera timafuati apanse ulemu wawo enerera wachifumu tisagundegunde ali ndi dongoso lawo mene amapangira. Distinguished ladies and gentlemen, maso athu akhale pa red carpet pamene Paramount Chief Kaduya komanso the legacies from Mozambique amene ali akulu amafumu amene aperekeza Paramount Chief Kaduya. Your Excellency, amene tikugwira ntchito mama uno, dzina langa ndine Jack Mavutula, komanso my colleague amene akutipasira muchilomwe James Ngambani. Zikomo kwambiri. Dida pa Paramount arna owa awaka na wan magulaye asupai ditu akumelela alomwe elulu ntungulu lazimai orhe mapu ya mulu pale Paramount Kaduya awaka kana waeka ana wandi tu na supa yae muoneke mavakayo komato nigula etio yanetaye na ndido venetela nudi aina yawana atona kumana ndamtunduti itala ohirupa murimu mavuto hiana omakiwa ovenyi hiwa mitekoni ngatalomwe dida vandi tu Paramount Kaduya o kumelela ni mamwene mamoda komato maregula ovenyera o Mozambiki ja a Paramount Chief Kaduya kufika malo pano komanso kuyendera mtundu wawo monga mwachikhalidwe chathu cha chilomwe komanso ali ndi mafumu akuluakulu kuchokera mu dziko la Mozambiki amene alati ayi tiyendere midzi limodzi ndi Paramount Chief Kaduya. Paramount Kaduya pamoja na maregula ni mamwene mangono irina wetela mudi nditu orukunua opelela olemu wa mapu ya mulu pali Profesa Arthur Mutharika pamoja ni mowe mulu pali Gertrude Mutharika ina adela ina yai netela midinda wona wina yai anahu ina kumana ninti alongo venyi hiwa mitekoni omakiwa irina wadela na oikupanya otenku muluko khalao musakoni kumokwelaya kapena kunena kuti mchipululu simofera pa nthawi ino. Distinguished ladies and gentlemen, Paramount Chief akupita kukakhala pa mpando wawo wachifumu pamene akumaliza kuyendera midzi yawo komanso kumva mavuto anthu awo midzi yawo
amenewa akupita kopumula. Either a Paramount Kaduya ni maregula ni mamwene mamoda enja witeko liwiwa obenyera nyumbani wona murukunua empala nditiyakarazi awiyituwe awi ervelo bano ni nyahulevu maso watu akale kusogoloku pamene ya Paramount Chief komanso akuluakulu achifumu malegula kuchokera ku dziko la Mozambique akupita kukakhala pansi pamene akumaliza kuyendera mizi yawo ndi kuyankhula ndi akuluakulu mizi kumva mavuto anthu awo. Didaba Paramount ale apia inapale akarativi tekoni amali hawetela mizidiwa asupaiwa eriwa uledo awi ervelo erventawi ervelu kuluku noroamba po programu aho muito obrigado. A Paramount Chief kupitirizabe kuyendera mizi yawo kumva zosowekera za muzi kuchokera kwa nduna zawo manyakwa awo ndi anthu awo kuti aone kuti awathandiza bwanji anthu awo. A Paramount nditu erna wona mamwene mangono wina ina katamihasi kati atwena kumana ninti maka ukatamihalesika mwaho watada alomwe wariwe Ndithokoze anzathu amagule zikomo kwambiri. A Paramount Chief amaliza kuyendera magule masana uno kuyendera midzi yawo masana uno zikomo kwambiri anzathu amagule. Akwa magule no thokoza awimwa abelela Paramount bamudana maregula ni mamwene mangono awina amaliha oyetela mamwene mangono didaba amagule karatini bati awina mambo ahu onyahuwe muito obrigado. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Your Excellency Professor Gertrude Mutharika, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Justice Dr. Jane Ansah, AC, JA retired, Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, Second Vice President, Designate of the Republic of Malawi and President of the Alliance of Democracy Afford. Honorable George Chabonda, Minister of Foreign Affairs and Member of Parliament-elect for Mulanje South-West constituency. All the cabinet ministers here present, Dr. Justin Saidi, Chief Secretary to the President and the Cabinet, and all government officials here present. Honorable Peter Mukito, Secretary General of the Democratic Progressive Party, and all the Secretaries Generals, all the Secretaries General of the Alliance partners here present, Mr. Muchanakwai Mpuluka, Chairperson of the Mulako Walomwe Board of Trustees, and all the board
members here present, Mr. Felix Tambles, Chairperson of the 2025 Mulako Alomwe Main Organizing Committee, and all the members of the Main Organizing Committee here present, Honorable Charles Mchacha, Democratic Progressive Party, DPP, Regional Governor for South, and all the members of DPP here present, Mwene wa Mwene Paramount Chief Kaduya, and the following chiefs here present, Your Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi Mbera 5, Your Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakos Gomani 5, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kiungu, Paramount Chief Chikulamayembe, and Paramount Chief Kawinga, Bishop Livingstone Samden, the officiating Krege, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Ladies and gentlemen, respected traditional leaders, church leaders, esteemed guests, and all the proud sons and daughters of the Lomwe tribe. It is with great joy that we gather here today for the vibrant Mulako Lomwe Annual Festival, a celebration that transcends a mere event and embodies the enduring legacy, journey, and spirit of the Lomwe people. On behalf of the organizing committee and my own behalf, I welcome you warmly to this year's Mulako Lomwe Festival. Orihea mapu ya mulpali Professor Peter Mutharika, vamudani mowe orihea Gertrude Mutharika, mwiwa hinano wakelani vavani proni vawaninyu vajonde. Kumato orihea Justice Dr. Jenny Ansa anepili elapwela. Kumato orihea mapu ya Enoch Kanzingeni Chihana, vamuda arve mutu ariundata ningu mwiwa hina noa kelani kalani ota puwa mva moni panya mwaka munawa kuma arve mutu mwiwa hina no makela yekai. Your Excellency, Sir, and Your Excellency, Madam, distinguished ladies and gentlemen, Pantawino Mundilole Ditani Ambassador Edward Sawirengera kudia dipanse history ya Mulako Lomwe. Ambassador Edward Sawirengera. Orihea mapu ya mulupale vamudani mowe Gertrude Mutharika nuveke ni elukulukulela awihina nimwitane mapu ya Sawirengera awihina anerengele epili ya Lomwe mapu ya Sawirengera. Your Excellency, Professor Peter Mutharika, the President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Mowe Professor Gertrude Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi,
Right Honorable Justice Jenny Ansah, SC, JA, retired, the Vice President of the Republic of Malawi. Right Honorable Enoch Kanzinge Nchakufa Chihana, Second Vice President Designate of the Republic of Malawi and Madam Chihana. Honorable George Chaponda, Minister of Foreign Affairs, also Member of Parliament for this area, elected. All cabinet ministers present here, Honorable Justice Saidi, the Chief Secretary of Malawi government, Chairman of Mlakwa Alomwe, Mapu ya Mtokotoko, Muchana Kwa Mpuluka, and all board members, Chair of the organizing committee, Orihea Tamburas, all protocols observed, invited guests, ladies and gentlemen, chifukwa chofuna kusunga nthawi, Your Excellency, mundilole mwachidule ndipereke mbiri ya Alomwe, pepani ndipereke mbiri ya mulako wa Alomwe, kapena kuti bungwe lalikulu la Alomwe muno Malawi. Alomwe, Alomwe! Alomwe, Alomwe! Mulako wa Alomwe ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa mchaka cha 2007 mosogozedwa ndi President wachitatu wa dziko la Malawi, His Excellency Mapu ya Mulupale Malemu Professor Bingwa Mutharika, yemwenso anali patron woyamba wa mulako wa Alomwe mpaka chaka cha 2012 pomwe anatisiya kupyolera muimfa. Kuyambira mu 2012 mpaka lero patron wa mulako wa Alomwe ndi His Excellency Mapu ya Mulupale Professor Arthur Mutharika, yemwenso ali msogoleri wachisanu komanso msogoleri wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino la Malawi. Mmene tikuyankhula pano ndiye President wa Malawi mmene tikuyankhula pano. Masomphenya kapena ndinene kuti cholinga cha mulako wa Alomwe pamene chimakhazikitsidwa mpaka na pano chinali kapenanso kuti ndi kutsitsimutsa, kapena kuti kulimbikitsa, kapena kuti kutukula, komanso kusunga mbiri ndi kusunga miyambo ndi chikhalidwe cha Alomwe Malawi muno. Anthu a mtundu wa Chilomwe phaka lawo kapena kuti komwe anachokera ndi kumvuma kapena kuti kummawa kwa Mozambiki. Ndipo Alomwewa anali gulu limodzi, likulu lawo Panamuli Hills. Koma pamene Alomwe ena chifukwa cha njala imene inapezeka mzaka za 1600-1700, ena anayamba kuchoka Panamuli Hills kumapita cha kummawa kupita ku Indian Ocean ku Chiwambo kumene masiku ano timati ku Kilimani. Ndiye amene anachoka kuchokera ku Namulu kumapita cha ku mawa uku, amenewo anadzipasa kuti iwo ndi alolo. Ndipo gulu limeneli lidakakhala ku Chiwambo. Koma Alomwe ena osalirawa ena amapita cha kumpoto nakafikanso ku masiku ano timati ku Nampula, ku Cape Delgado, ku Nyasa province, malire ndi Tanzania, ukumalire ndi Lake Malawi. Amene wawo anapitirizabe kukhala
ndi dzina loti alomwe. Alomwewa anakhazikika makamaka palikulu pawo amapatchula kuti Manamuli Hills anakhala pamenepo. Ndiye magulu amenewa alolowa ndi alomwe otsalirawa onsewa chifukwa cha masiku akupita anapezeka kuti malilime awo ayamba kusintha kapena kuti ma dialects, ndi anapezeka kuti zinenero zawo ngakhale chinali chilomwe koma chimasiyana umo ndi umo, nakhala magulu kapena malilime 15. Pa 15 wa alomwe amene anali Panamuli napita kumpotoku amatchedwa malilime awa: Amanyawa, Amarata, Alikuku, Anahito, Amakuwa, Amwinyamwelo, Amalokotera, Amihekani, Ashirima, Amuhipiti, Ameto ndi Amwihavani. Amenewa ndiye amatchedwa alomwe osaliracha. Alolo analicha kummawa ku nyanja ya Nchere uku. Ku Chiwambo kunasala magulu atatu awa: Akhokhola, Athakwani ndi Amarenje. Koma kuno ku Malawi Chimwihavani ndi Chikhokhola ndi malilime achilomwe omwe amalunkhulidwa kwambiri m'dziko lathu la Malawi. Akulu awa akuyankhula pa mchilomwewa akugwiritsa ntchito makamaka chinenero lilime lotchedwa Chimwihavani. Alomwe aphiri la Namuli ku Mozambique mmene amakhala kumeneko masiku amenewo amaliona phiri la Namuli ngati phiri lopatulika, phiri loyera. Alomwe amakhulupirira kuti ku phiri la Namuli ndikomwe kumakhala Mulungu. Anakhulupiriranso kuti ku phiri la Namuli ndikomwe mwamuna woyamba ndi mkazi woyamba pa dziko lonse lapansi anapangidwa kumenekoko. Ndipo atachuluka anthu pa dziko lapansi anafalikira ku dziko lonse lapansi. Ngati mmamva kuti anthu anachokera kuti molingana ndi mbiri ya alomwe anayambira pa Namuli. Sichodabwisa anthu amene munapita ku Scotland, kuli malo ena ache ku Southwest Scotland kumatchedwa Kilmarnock. Alomwe amakhulupirira kuti Kilmarnockyo anthu oyamba kukhala kumeneko ndi anthu amene anachokera ku Namuli. Chifukwa kuno mkuiwa musaiwale kumulanjeku tili ndi Greenock kumeneko, m'bale wache wa Kilmarnock. Ulendo wa alomwe wochokera kumvuma kwa Mozambique kubwera kuno ku Malawi unayamba muzaka za pakati pa 1300 ndi 1400. Mabweredwe awo polowa mdziko lino amabwera pang'ono ngati mabanja osati gulu lalikulu. Amabwera mwini mbumba ndi mbumba yache ndi kumabwera mdziko muno kudzapempha malo, akapasidwa malo aja ndi kukhala pamene paja ndi kumachulukana pamene pajapo. Ndiye anayenda mzaka zimenezizi. Koma pofika kumapeto a zaka za 1800 gulu lalikulu lidabwera ku Malawi chifukwa chofuna ntchito m'minda ya tii imene a British anatsegula kuno kumulanje ndi kuthyolo. Komanso alomwewa amathawa nkhanza za ku Mozambique. Boma la Mozambique limadzunza kwambiri ngakhale kupha amuna akumeneko. Ndiye alomwe anathawa ku Mozambique ndi kubwera kuno kudzafika podzapeza malo ndi kukhazikika. Mmene timafika mu zaka za 1936 alomwe ku chigawo chakumwera kuno anali pafupi 69% ya anthu amene anawapeza kuno. Kuno anawapeza ayawo, anawapezanso amang'anja anali mdziko muno. Koma chifukwa anabwera ndi chigulu chambiri anayamba kuchulukana. Kuyambira mu 2008 pomwe tinayamba kukhala ndi mwambo wa pachaka wokondwerera chikhalidwe chathu, mulakhu wa alomwe wathandizira kubweretsa umodzi pakati pa alomwe, komanso walimbikitsa umodzi pakati pa mitundu yosiyanasiyana ya kuno kwathu.
kuphatikizapo kulimbikitsa umodzi pa anthu andale. Umboni ndi momwe zili lero. Pano pali anthu ambiri a mitundu yosiyanasiyana ya dziko lino. Komanso pali anthu andale ochokera ku zipani zosiyanasiyana za dziko lino. Alomwe ochuluka m'dziko lino akuthandizira mu chitukuko cha Malawi muno m'magawo osiyanasiyana. Muli alomwe ambiri amene akuchita ulimi waung'ono komanso waukulu. Palinso alomwe ambiri amene akuchita mabizinesi. Pali alomwe ambiri akuthandizira maphunziro a dziko lino. Pali alomwe ambiri ali m'mabungwe, makampani, maorganization ambirimbiri. Komanso alomwe ambiri akupezeka akuthandiziranso akuchita nawo ndale. Komanso alomwe ambiri akupezekanso mu gawo losangalatsa ma entertainment. Pamene pali mulomwe ndiganiza tonse amene tili pano tivomereza pamakhala chisangalalo, chifukwa alomwe pamene pakhala mulomwe anthu saleka kuseka, chifukwa mulomwe amakonda kusekesa kwambiri. Bungwe la Mulakho alomwe limasogoleredwa ndi mamembala a Board of Trustees omwe amatsogolera ndi wapampando, kapena kuti mkulu wa Board of Trustees ndi wapampando. Pakali pano wapampando wa bungwe la Trustees ndi mapu ya mtokotoko mucha nakwaye mpuluka. Kuyambira nthawi imene Mulakho alomwe unakhazikitsidwa takhala ndi apampando awa. Wapampando woyamba anali mapu ya Dr. Ken Lipenga amene anali wapampando 2007. Koma chifukwa choti Alipenga nthawi imene anali wandale ndiye tinaliona kuti bungwe lino mosogozedwa ndi apatron athu oyamba anatiuza kuti asamatsogolere wandale. Ndiye mu 2008 tinasankha wapampando amene anali mapu ya Oriheya Joseph Mathiola Mwanamveka amene anakhala wapampando kuyambira 2008 mpaka na 2013. Wapampando wachitatu anali mapu ya Malemu Bright Mangulama. Awa analowa chifukwa choti mu 2013 Mwanamveka anayamba ndale ndiye anausiya mpando uja ndi kubwera Amangulama amene anakhala kuyambira 2013 mpaka na 2015. Chifukwa cha imfa anasiya mpando. Wachisanu wa number 4 anali mapu ya Professor James yani amene anakhala wapampando kuyambira 2015 mpaka na 2018. Wa number 5 anali mapu ya Leston Muli amene anakhala wapampando 2018 mpaka na 2021. Wa number 6 anali mapu ya Elvis Todi amene anakhala kuyambira 2021 mpaka na 2023. Amene tili nawo panopo ndi mapu ya mtokotoko mucha nakwaye mpuluka amene tili nawo kuyambira mmene atoda nasiya mpaka na pano. Koma bungwe la Mulakho alomwe limayendesedwa ndi anthu amene amagwira ntchito kulikulu ku secretariat, ndipo mtsogoleri wa ku secretariat ndi chief executive officer amene amatsogolera bungwe limeneli. Pakali pano chief executive officer ndi mapu ya Pius Abel Mvenya Junior ndi amene akutsogolera ku secretariat. Madziko a Mulakho alomwe ndi mafumu onse achilomwe omwe akupezeka mdziko lino, ndipo mafumuwa amasogozedwa ndi mfumu yayikulu kapena kuti paramount chief ya alomwe. Alomwe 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 alomwe. Your Excellency, mapu ya mulu pale Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Your Excellency Amowe Gertrude Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi. Right Honorable Jenny Ansah, the Vice President of Malawi. Right Honorable Enoch Chikana, the Second Vice President Designate of the Republic of Malawi. All Cabinet Ministers, Chairman of Mulakho alomwe, Board of Trustees, the Chairman of the Organizing Committee,
invited guests, all Lomwe's present here. Ine ndikafika pamenepa olemekeza president munilole kuti ndalankhula mbiri ya Mulaku Alomwe. Mulungu akudaliseni, Mulungu adalise Malawi, Mulungu adalise Mulaku Alomwe. Alomwe Alomwe. Thank you very much. Kwa nthawi ino ndipemphe ma speakers onse amene tikubwera kusogoloku tipange recognize our patron, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, komanso Madam Gertrude Mutharika, komanso tipange recognize our Vice President, Justice Dr. Jane Ansah, komanso the Right Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, the second Vice President Dignity. Tipeleke ulemu kwa ukhawo chifukwa cha nthawi yathu kuti tisunge nthawi. Your Excellency and Your Excellency Madam, pa nthawi ino mundilole tiyapase mpata komanso kuwapempha mwene omamwene Paramount Chief Kaduya kuti atiyankhule masana uno. Zikomo. Ore amapu ya mulpale vamudani mowe mulpale Gertrude Mutharika elukulukwila munakulele awini mvenye Paramount Dr. Kaduya awina anakule elukulukwela malingani elukuluku na velele kole vangono kumave olemu onorokopia arive mutu arontathaninko. Alomwe. Wariwe. Zikomo kwambiri. Olemekezeka athu mapu ya mulu pale Professor Arthur Peter Mutharika. Olemekezeka athu amowe Gertrude Mutharika. Olemekezeka athu a Vice President a Jane Ansah limozi ndi achiwiri anu. Olemekezeka a Board Chair amuchana kwa impuluka mapu ya mng'onong'ono. Olemekezeka a Ferris Tumblers Organized Chair. Komanso pano tili ndi mapalamount athu inkosi Mberwa, inkosi amakosi Gomani, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Chikula Maembe, Paramount Chief Kawinga, and Paramount Chief Lundu. Komanso pakati pathu tili ndi matiye maregula amene achokera ku Mozambique, amenenso ali abale athu. Matiye onse, ma senior chief amene muli pano. Ulemu nduna zonse za boma ndiye ogwira ntchito onse a nyumba ya malamulo amayi ndi abambo. Olemekezeka choyamba tafuna tikufunireni mafuno abwino Bwana President makamaka pokhulupiridwa ndi a Malawi
kukusankhani chisankho cha chaka chino. Ambuye akudaliseni. Mapwiya mulu pale malinga ndi mwambo wa chaka chino, mutu wake ndi mzimu wakupirira, kugonjetsa zovuta pamodzi. Mutu umenewu tinawunikira ndi magawo angapo. Mutu uwu tinasankha pa mwambo wa chaka chino pokumbukira zovuta zomwe takhala tikudusamo mu zaka zimenezi, monga kusefukira kwa madzi, anamondwe, COVID-19, kukwera kwa katundu, komanso matenda osiyanasiyana. Chomwecho tinagwirana m'manja ngati a Malawi, potengera kuti ndife amtundu, posatengera kuti ndife amtundu wanji, koma ngati Malawi tonse, atonga, asena, atumbuka, achewa ndi mitundu yosiyanasiyana yonse Malawi muno tinagwirana manja. Ndi chifukwa chake tinasankha mutu umenewu. Bwana President, ofotokoza Master of Ceremony anena kale kuti tikuyendera anthu osiyanasiyana m'madera amene timabwera kuno. Ndi anthu anafotokoza madandaulo awo kapena mavuto awo. Mavuto omwe amakumana nawo Amalawi tonse kuti tigwirane manja pofuna kulimbikitsa ntchito yakuthana ndi kusintha kwa nyengo, makamaka posamalira ndi kubwezeretsa chilengedwe, pofunanso kuti tigwirizane ndi masomphenya anu bwana, komanso ndi kuthana mavuto omwe amaza kamba kakusintha kwa nyengo. Tipezereponso mwayi kulimbikitsa maphunziro achinyamata. Mudateronso bwana manifesto anu kuti nyamata kapena sikana ayenera kupitiriza maphunziro ake, potengeranso inu bwana President amene muli pa mpando, komanso kulimbikitsa zikhalidwe zosiyanasiyana za makolo athu kuti zipite patsogolo. Bwana, ine mwalo mwa mafumu onse tikufuna tithokoze chifukwa cha kulimba mtima kwanu, pololera kutukanidwa, kufunidwa zoyipa, komanso simunatengere. Munalimbabe mtima chifukwa mukanatha bwana President Mapwiya mulu pale kupita dziko lina kuti mukapumule, koma munasankha kukhala Malawi kuti mutumikire a Malawi. Mwa ife tifuna tikuyamikireni. Bwana, mupitirize Mapwiya mulu pale mtima wanu osakondera mtundu wina uliwonse, komanso ofunira mafumu zabwino. Ntchito yanu yotukula dziko lino bwana, pitirizani. Pomaliza bwana, anthu dziko muno akhala akuchitidwa nkhanza amene tafotokozera kuti tadusa madera. Anthu amatidandaulira kuti anthu anali kuchitidwa nkhanza, kukhapidwa, kumangidwa, ngakhale kupitisidwa ku ndende mu zifukwa zosiyanasiyana za mitundu. Mapwiya, pamenenso mukukonza dzikoli onse omwe amatumidwa kukhapa anzawo chifukwa cha ndale, kuba, kuchosa muzintchito, zifukwa zosiyanasiyana bwana, tiyasiya m'manja mwanu kuti monga inu mtsogoleri odziwa malamulo. Zimenezi zapezeka titayenda m'madera amene takhala tikudusa. Bwana, ngati mafumu tifuna tikusimikizireni kuti pamene mukukonza ndi kutukula dziko lino, ifenso mafumu tili nanu. Mapwiya mulu pale pamapeto pake ndithokoze aboma, mafumu a business, komanso ndi akufuna kwabwino kuthandiza mwambo wa chaka chino kuti ukome mmene wakomeramu, komanso ngakhale aine ake akumuzi anatengapo mbali chifukwa chikhalidwe chili kumuzi pamodzi ndi mafumu ndi aine ake amene osanatengapo mbali. Mapwiya mulu pali limodzi ndi amowe tifuna tikuthokozeni monga patron komanso monga president chifukwa chobweranso pa mpando.
Monjezera khaniso pano achinyamata museke makutu malu asakhale cherereya ya sekeni chifukwa nkhani ili pano siyanu mmene afotokoza mumbiri muja ife alomwe timaziwika ndi chisangalalo komanso kumasuka ndiye pano monga anthu timaziwa mitengo chifukwa kandanana kuti achinyamata nkhani isiyanu malu omwe aseke nkhani ili pano ndi akuluakulu kuma paviliyoni kuja kuli zambiri zimene azimayi kuli sasi kumene kuja achisikana zaka 18 kuli sasi zonena kuti muzikathuna osasikana sabwerera kumalonda ndikati sikana ndi wazaka 18 kupita kweti ndichifake ndati ana mawu osiyanu makutu omwe aseke asikana kuja kuli sasi nzimayi samabwerera kumalonda komanso azimayi wamandidandaulira kuti nyumba simukuyenda azibambo sukani matupimo akanga ude mwatani kodi mwachose mwanankali sukani vuwa nyumba mungoti munabadwa bambo bwanji pakana kunja kwacha sano za unabadwa zo zinatha kachape ni thupi anyamakazi wachoke mukachapa nthupi ndiye kuti chaka chama muzabwera muli guaranteed muzabwera muli mphamvu olemekezekatu bwana president mapu ya mulu pali limodzi ndi amowe pomaliza pake tinakoza mphaso kuti tikupaseni mphaso imeneyi ndi anyama kuti ayaya akaoche komanso unayikapo chipande na mombe chipande chimenechi chonena kuti zitukuko pamene mukugawa ndiye kuti zikufalikira Malawi yonse pamene mayi akuphika ndiye kuti mayi ndinu mukamapakula china chilichonse chimabwera pana Malawi chimabwera pana mombe ndiye kuti chipande chikamaomola ndi zituko kumpoto chigawo chapakati komanso kumwera kuno ndiye kuti Malawi yonse yakwanira ndiye mukamaona chipande ndiye kuti muzaona chitukuko chimene chingafalikire pa Malawi yonse. Ambuye akudaliseni, ambuye akupaseni moyo wa thanzi mapwiya komanso ndi mowe zikomo kwambiri zikomo kwambiri. Amenewo anali Paramount Chief Kaduya kuyankhula masana uno. Panthawi ino apitirire kukapereka mphaso imene akonzera patron His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika. Ore amapo ya mulpali Professor Arthur Peter Mutharika pamudani mowe mulpali Gertrude Mutharika elio kulukwilati awina Paramount Dr. Kaduya anayandi tu wa president awina avelele vano mituka yayo ko hiwa ina akuse ng'ombe koma thamu kusana muyombe na muyombe amowe yakuruwake sima vate sika ina kawiwa na esima nara na mwani yatile na muyombe sika na paramuteko olomva hamuranda mmoda dakala miranda mili olomva hamiranda mili dendo ntanda uzahina mapu ya mulpari Professor Arthur Peter Mutharika maningani murimanyule woha nyambu satu mwapanga kezi tukuko mwavaka vive konywa ano Malawi mu kawila nipo ni ezitukuko au hinato ehuti waleni maningana Malawi tokeni uti walari yayo Dr. Paramount Kaduya ovelela nditu empaso wa mapu ya mulu pali Professor Arthur Peter Mutharika. Invited guests tikuona kusokoloku a Paramount Chief Kaduya kupereka mphaso kwa patron amulako walomwe His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Pano nditu a Paramount akubwerera kumpando wawo wachifumu
kuti akapumule atapereka speech yawo masana uno. Ndikumbusenso kwa maspikers onse amene tikubwera kutsogoloku kuti tiye tipereke tipange recognize komanso kupereka ulemu kwa order imene napereka ija kuti tisunge nthawi. Your Excellency Sir and Your Excellency Madam, pa nthawi ino mundilole ndizunse mwana wanu Council Felix Tamblais, the organizing chairperson of Mulako wa Lomwe 2025 annual event. Amayi ndi abambo pa nthawi ino ndizunse Council Felix Tamblais. Orihe amapu ya mulu pale Professor Arthur Mutharika bamudanamo we Gertrude Mutharika elokulukwila muna kulele awihina nimvenyi hemwane na mutuku manwa muyakoda awihina anganyira mvanimvo opara mvanimvo awi arive mutu apate vava. Orihe amapu ya Felix Tamblais mapu ya imelani mwatopole latu. Your Excellency Professor Arthur Mutharika, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Professor Gertrude Mutharika, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Justice Dr. Jenny Ansa, Senior Counsel, Justice of Appeal, retired, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Ino Kanzingen Tihana, Second Vice President designate of the Republic of Malawi, and President of the Alliance for Democracy, AFORD. Your Excellency, a President adziko lino takulandirani kuno kumwambo wa 2025 mulako wa Lomwe. Ifeso ndiwonyadila koposa chifukwa ngakhale muli otanganidwa pa nthawi ino malingana ndi kuti mwangolumbira kumene kukhala President wa dziko lino chakutengerani inu kuti mukhale nafe masana uno zikomo kwambiri. Your Excellency, ndi masiku angapo apitawo pomwe inu munalumbisidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Udindo mwasenza ndi olemera, tsiku ndi tsiku mmalingalira komanso kuchita zinthu zoti dziko lino liyende bwino kupita msogolo. Motero wa President posiya ntchito zambiri zimenezo ndikutilemekeza kubwera kwanu pamalo pano. Ife sitichitenga chimenechi ngati chinthu chophweka iyayi. Olemekezeka President, ife timakondwera kuti mumakhala nafe nthawi zonse. Mawu omwe munatilonjeza pomwe dziko lino linataya mtsogoleri wathu mapu ya mupale Professor Bingwa Mutharika, may his soul rest in peace, mwakhala mukutisungabe mpaka lero. Inu a President munanena, and I quote, sindizakusiyani ndipo simuzayenda nokha. Zaka zonsezi, Your Excellency, ngakhale mtundu wathu wakhala ukumana ndi zinthu zambiri, zipinjo zambiri, koma mwakhala nafe nthawi yonseyi, and we thank you for that. Mwa inu, Your Excellency, timadziwa kuti tili ndi kholo lodalirika. Mumatilangiza nthawi zonse mwachikondi monga ana anu. Mumatilimbikisa nthawi zonse kukhala pamodzi, kuthandizana, komanso mumatilimbikisa kuti ana athu aziphunzira. Olemekezeka a President, ndikwabwino komanso kuyenera kuti pamaso panu mundilole a President kuti ndithokoze a chairperson a mulako wa Lomwe mbuye athu mchana kwa Mpuluka, amenewa agwira ntchito yakulu kwa basi munyengo imene tinavutika kwambiri ndi Cyclone Freddy. A board chair athu amchana Mpuluka anachita chotheka kusonkhasonkha thandizo la ndalama, chakudya komanso zovala zimene zinafikira anthu amene anavutika ndi Cyclone Freddy. Your Excellency, mavuto enanso omwe anakumana nawo iwo a board chair kunali kuchosedwa kwa abale ndi alongo athu pa ntchito pa zifukwa za ndale.
Your Excellency, ena analandidwa katundu, abale ena anamangidwa kumene, ndiponso ena chifukwa cha zimenezi zinapezeka kuti matenda anapeza chifukwa cha nkhanza zimenezi, komanso ena anatisiya. May their souls rest in peace. Olemekezeka a president, mundilole kuti ndipange recognize the board of trustees amene takhala tikugwira ntchito limodzi kupitiriza ntchito ya mulako wa alomwe. With your indulgence, Your Excellency, allow me kuti anthu amenewa ayimirire ndipo muwaone. Board of trustees, please. Zikomo kwambiri. Your Excellency, ana anuwa akumana ndi zopinga zambiri poyendesa mulako wa alomwe. Komanso kuti mwambo uno ukhale wakoma chotere akumana ndi zambiri. Despite all that, Your Excellency, anthu amenewa ayesesa kusonkha limodzi kuti festival imeneyi ya 2025 iyende bwino. Your Excellency, allow me also to recognize the efforts imene apanga mafumu athu. Nawonso mafumu athu anayenda m'mizimu ndikusonkhalisa imodzi na ndolo komanso chimanga chimene chapangisa kuti mwambo uno uyende bwino. Your Excellency, mundilolenso kuti ndithokoze komiti imene ndagwira nayo ntchito kuti mwambo umene ukhale opambana chotere. And with your permission, Your Excellency, allow me kuti so muione komiti imeneyo. A committee, please, dzukani kuti abwana akoneni. Thank you. Imene, Your Excellency, ndi committee imene tagwira nayo ntchito. Your Excellency, komanso ndipange recognize anthu osiyana-siyana, mabizinesi, makampani, mabanki amene atithandiza ndi ndalama komanso zakudya zimene zagwira ntchito pa mwambo uno. Abwana, anthu amafusa kuti kodi chifukwa chani nthawi zonse anthu inu alomwe mumakumana chaka ndi chaka kupanga mwambo umenewu. Ndiye tiyenera kudziwa kuti ife timakumana chaka ndi chaka kuti tiziphunzitsana komanso tizindikira chikhalidwe cha makolo athu. Monga tikudziwa kuti tili ndi magule osiyana-siyana amene enanso taona kale ndipo enanso tiaona chigawo chimene chikubwerachi. Komanso ife timapanganso nsembe imene timapereka kwa Mulungu kumwamba kuti azidalitsa ndi kuthesera mavuto athu. Your Excellency, pomwe ndikumaliza malonje amenewa bwana, ndati ndikuziwiseni kuti mwambo wa chaka chino tinakonza kuti tigwiritsa ntchito ndalama zosachepera 280 million Malawi kwacha. Your Excellency, at an appropriate time, tizapanga ripoti imene tizabweretse ku office kwanu kukuzani imene tagwirira ntchito imeneyi, Your Excellency. Pomaliza ndikuthokozani nonse amene mwabwera pano. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Alomwe alomwe! Alomwe alomwe! Zikomo kwambiri. Alomwe alomwe! Alomwe alomwe! Wariwe! Wariwe! Elulu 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 elulu! Tungulu azmai! Your Excellency and Your Excellency Madam, panthawi ino mundilole kuti ndikudziwitseni kuti malegira kapena mafumu akuluakulu amene achoka mu dziko la Mozambique kuwaperekeza Paramount Chief Kaduya sanabwere okha, abwera ndi a DC ochoka ku Zambezia, boma la Miranje ku Mozambique, amene ati ayi malegira mafumu akuluakulu asayende okha, Your Excellency. Your Excellency and Your Excellency Madam, panthawi ino mundilole ndimudzutse mwana wanu Mr. Muchanakwaye Mpuluka, the chairperson of Mulako wa Alomwe
Board of Trustees. Orihe mapu ya mulpale Professor Arthur Peter Mutharika vamodani mowe Gertrude Mutharika elukulukwila nuvekeni awina nimvenyi hemwaninyu yoyo ari mukalapu ya veteko ni mara mtemune mu alomwe orihe mapu ya mchana kwaye mpuluka awi awakulatu komatonyuanu awakeleni mapu ya chempuluka muranyi vomvonga venyani awi mwawakele ya Professor Arthur Peter Mutharika na Malawi thene alomwe alomwe isike bamwe Alomwe, alomwe. Alomwe, alomwe. Alomwe, alomwe. Alomwe, alomwe. Mapu ya mulu pale. Pepani bwana. Chea sana yankule wafika tukugule avinidwe kai. Fama wanga majokela mugule muchi. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the President of the Republic of Malawi, Your Excellency Professor Gertrude Mutharika, the First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Justin Dr. Jane Asa SC, retired Vice President of the Republic of Malawi, Your Honor Enoch Kanzingen Chihana, Second Vice President Designate of the Republic of Malawi, and also the President of France for Democracy Afford, all protocols observed. Bwana, nchitu yanga siya ikulu ndiyo ndi kuzuseni. Koma monga wapa mpando, ndili mawu awiri kapena atatu, otiti yankhulane pang'ono, ndi mtundu wanu. Bwana mwamva Palamount akuyankhula nkhani za mutu wathu wa chaka chino, umene ukunena kuti mtima wopirira, komanso kuyenda m'mavuto limodzi. Your Excellency, ndimafuna ndingokuwuzani kuti mbuyomu takhala tikunena koma ndikubwerezanso. Bwana ananuwa aona mavuto siyana. Bwana kupatulapo njala, bwana kunali kumangidwa. Sindikudziwa ngati mabelo kuti alipo kapena alibe. Koma panopo ananu ambiri aona mavuto, nkhani zake zosaziwika bwana. Anthu amangotengedwa manyumba usiku. Tukamba pano, ena anena organizing care hapa. Ena bwana mpaka afika poti amwalira chifukwa cha BP. Bwana tipemphe. Tikudziwa bwana inu simmabwezera, koma ife ngati alomwe timamva kuwawa nafeso bwana. Apatron, nimafuna ningonena poso kuti chifukwa cha atulankhani ali pano, ndifuna ndiwonjezere paine alekeza olemekezeka ambassador asawerengera. Ambiriwa amakonda kulemba nkhani zawo, ndiumanena kuti bungwe la mulako ndi bungwe solena kuti ndi chipani. Bwana ndikanakhala kuti fewe ndi chipani, bwezi ine ntakhala pa ballot. Mnandionapo ngati chairman wa mulako ndine, pa ballot panalibepo. Apatron alema pa ballot chipani cha DPP. Tamva naiti?
ndisazamveso mukulemba kuti Mulakho ndi bungwe la chipani. Ife si achipani. Bwana kusimikiza kuti ife si achipani mwamva mu history muja amene anali tchera oyambirira wa bungweli amene okhala Dr. Ken Lipenga. Koma sana akhale cheya chifukwa iwo aja amayimira. Komanso sanali wokha iyayi. Panali aona bonchaja alipo mpano taimana mbwe. Anchajawo bwana anali nawo mugulu yambirira kuti akhale ma trustees. Sana akhale chifukwa iwo anali MP amenewo. Ndiye wina akamayima wakuta na ndolo wake ndikuyamba kulalata zimatibweteka ngati alomwe koma sitimakuyankhani. Ulendo wina mukazapitiriza tizangotumiza ndolo cha kumenekoko. Bwana msonkhano uno anakala organizing chair kuti unali msonkhano otiuza ndalama zoposera 280 million. Ndimafuna nene pano bwana mwina ena azikunamiza nona ena azilemba zosiyana-siyana. Msonkhano uno takwiza kito ndalama zomatithandiza anthu athu ama business plus anthu ena ama business akunja palibe ndalama ya boma imene akuisa ntchito pa msonkhano uno. Ndifuna ndiyankhule izi chifukwa chonena kuti ena akachoka pano azona ngati kuti Mulakho wachitika chifukwa cha boma. Ayi bwana, boma sinakuiza ndalama zake pano, tayuza ndalama za anthu kusonkha. Ena bwana amene atithandiza ajausana achule, ine ndichula ena akuluakulu ochepa. Akampani ya NBS Bank ndi Nico Holdings bomba kuti ndi board chairman yawo komanso asiwo tango imana akuluakulu abwana akoneni bwana amene atigwira mkono kwambiri. Komanso Apostle Kawinga zikomo kwambiri. Apostle Kawingaso atigwira mkono kwambiri. Komanso achina Conrad Bako ali kumushuko bwana atigwiraso mkono kwambiri. Komanso anzatu a Chinese ndaona achina Jack ali hapa atigwiraso mkono pa chilinganizo chimenechi. Komanso tu bwana tifuna tinene kuti anthu ambiri akufuna kwabwino plus anthu athu aliyense amasonkha pang'ono kunyamula na ndolo wawo kubweresa kuno, kunyamula chimanga chawo ndikubweresa kuno. Izi ndikunena kuti Mulakho bwana odibisa limboma umachitika chaka ndi chaka. Musayambe lero chifukwa chonena kuti abwana ndi president kuti muzitibaya mipeni. Situlola zimenezi. Bwana china chimene ofuna ndiyankhule ndi nkhani ya mgwirizano wathu. Bwana pano taitana anthu azathu osiyana-siyana. Pano tili ndi amang'anja ndi achairperson nawo omwe tango imani kuti abwana akoneni alipo mpano amang'anja. Komanso bwana pano tili ndi kupatulapo kuti pabwera ainkosi Kristo ndama sekongoni amene abwera ndi gulu lawo alipo mpano. Komanso tu pano bwana mwina atusana achule tili ndi oyimirira Kalonga Gawaundi kuchokera ku Zambia alipo mpanonso bwana. Komanso tu anenakale tili ndi adisi ya ku Milanje plus abayatu aku Mozambiki alipo mpano. Bwana ndimafuna ningonenaso kuti ife monga abungwe pali zambiri zimene tikuchita. China chimene tikuchita bwana ngozi wako pang'ono afumu anena za mankhwala osiyana-siyana azisamba. Panoponso ife ngati bungwe tagwizana nazo athu aja timati African Herbal Mixture. Pali samba zina bwana zimawawa tifuna zizika m'makapsules. Alomwe kuti masamba owawa aja tisamamwe azika m'makapsules anthu amene waso asikwa chipata chawo pacho ndipo mpano alipo bwana. Your Excellency lisakutaye nthawi yambiri wanofana ningonenaso kuti bwana takulandirani kumaso congratulations kuti munawina kukhala president. Bwana upresident mwawina nyengo yovuta imene anthu akuchokera m'mavuto ochuluka. Ndipo bwana ife tikuziwa zonena kuti tikuyangana inu andi inunso bwana simutisiya yayi. Koma ndimafuna ningonena chinthu ichi. Pali anthu ena bwana mkamati yang'ana mumva ina akunena kuti iwe ni momwe usasankhe momwe nzako. Bwana ife anatichosa ntchito omwewa mukatilemba ifenso ndi anthu. If we are qualified tilembeni bwana. Chifukwa anthu akuyankhula zambiri mwina bwana kuti anisankhe ine mumva iyayi mlomwe nzako. Ngati mlomwe ali ndi qualification bwana mulembeni naiso ni Malawi. Your Excellency ndisakutaire nthawi yambiri anandiuza kuti ningokususani. Pa nthawi ino bwana it is my honor to ask Your Excellency the State President to speak to your people. Ladies and gentlemen, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, our Mapi Amolupale. Thank you, Your Excellency.
Ziko kwambiri. Moni nonse. Moseiwa. Miano no seiwa. Lero ndosanga kwambiri choyamba nipeleke ulemu kwa salutation paper Samuel. Choyamba nipeleke ulemu kwa a first lady. I was so used to saying former first lady, but now I think she's a former first lady. Ulemkwa first lady, Professor Mutharika ulemwanu. Ulemkwa Right Honorable Jenny Ansa SC, Vice President of the Republic of Malawi. Ulemkwa Right Honorable Enoch Tihana, Second Vice President of the Republic of Malawi. Ulemkwa a Chairman Amlakwa Alongwe, Bamba Mutaha Mpuruka ulemwanu. Ulemkwa Paramount Chief Kadoya, the Paramount Chief Kyungu, Gomani, Mbela, Chigwamaembe, Nwafumo Nsemuri Pano, Komanso Mafuma ku Mozambique nse ulemwanu. Ulemkwa Mamisa muri pano, Makamaka Honorable George Aponda, chifukwa ino ni constituency yao, ndiye ulemwanu. Ulemkwa ma MP asopano mwenye mwasankhido ulemwanu. Ndi makansala asopano ulemwanu. Komanso ulemu tonse tabwera pano ulemwanu. Ngati ndayola munthu mmodzi mundikhululukire, koma onse oyena kulanda ulemu wanu. Ine ndiosangala kwambiri lero kubwera kuno ku Mulako kuti ticheze pang'ono
komanso kuti tisangalale. For the last 6 years, as you know, tikachoka pano, anyamata amandiperekeza, achinyamata mpaka kumsingi kwa chiwanekuya, kutuja, amandiperekeza. Ndiye timayankhula nitu through the window, chimala chonse amafunsa amadandala kuti njala. Ndipo ine kabla kunyambabe nimamva kuwawa kwambiri kuti ana akupulika ninjala kwa palimene chimene ngachite nthawi imeneyo. Koma tsopano ndiosangalala kwambiri kuti posachedwa pano njala itha. Chifukwa tikugula 200,000 metric tons mu Zambia. A Minister of Agriculture and my official owner natuma ku Zambia zulo ayankhulana agwira zonse za ntengo za transport zonse tagwirizana. Posachedwa pa chimanga chiyamba kubwera kuno, komene ndi disappointed kuti anthu ena mafarmers amu Malawi ayamba kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time, amabisa chimanga andukhala njala, amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye tsopano ataona kuita ula chimanga kwina kwace ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chimene ali kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Tisamanganiza kwa nthawi yonse ya makobi nthawi zinatiziganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Salesmen, choncho za chimanga. So this time, mukambali pelekeza kumati njala adali ndikuuza kuti njala itaposa chwera pa next week. Ine ndikaongeza zimachilika ndipo ndikachiza zimaonjezedwa. So I do what I promise and I promise what I do. The church we dosanga kambiri kubwera kuno kumambo kuno ndi tokoze abalanga kuno ku Rome Belt chama mavoto amene munandipasa mavoto ambiri kwambiri ndikuizima kwambiri mupitirize zimenezo. Komanso ndithokoze mitundu yonse Malawi maligino onse ifo kanda Rome, kaya Sena, kaya Yawo, Atumbuka, kanda Ngone, kanda Atonga, kaya Alambia, onse achewa, onse anandipona ine popanda chisankho, onse anandipona. Yoje nhambuze kuti ine sinasankhidwa ndi mtundu umodzi ayi. Ndasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi. Choncho ineyo
ndithandiza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Mukuyankhula behind my back, ndikumva zimene zikuyankhulidwa, mundipase mpata pang'ono, ndiyesese kukonza dziko lino. United inherit a very difficult situation. In Mulikuya Simukuziwa, how bad things are. Having been inside for 2 weeks, Diguzwa, how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then we remember one day, when the pastor support, it's like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best, and I'll try to be fair to everybody, as I always do. So, this is Mary. Chachitatu, gitokoze Mulungu kuti takumananso chaka chino after 1 year. Ena tinali nawo last year safika kuno ku 2025. Ambuye anatenga kwa hivyo toze kwambiri kuti Ambuye atisunga kuta celebrate 2025 tikuti zikomo kwambiri titamande Mulungu. Choncho tikhale anthu achikhulupiriro, anthu okondana konse kuno kulomebeo tikondane onse, komanso tikonde mitundu ina imene sikulomebeo, tikondane ndi anthu onse amuno Malawi, chifukwa tonse ndi Malawi. Monga anaka muzipanda kuti palibe mlomwe chewa mtumbuka kapena ngoni pali Malawi. Choncho chikachika choncho magazi atuka abantu ofira ndi Malawi blood sipakhalanso magazi amakawa osiyana ndiye choncho koma nje zovina ndi zabwino koma kungatheke kuti kapena atipase mpata pang'ono kuti ndimalize kuyankhula. Singati kuyankhula pamene anthu akuvina. Ndikudziwa kuti mukusangalala kwambiri ndi zimene ndikuyankhula, koma mundikire pang'ono. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiye tikhala anthu okondana ife tonse kwa mitundu yosiyanasiyana tikakukondana, komanso yambe kugwira ntchito kwambiri. Posachedwa pa tipeza fetereza. Ndiye ndikupempha Malawi kuti mvula ikabwera mlanja fetereza betonse tilime mwamphamvu kwambiri kuti chachamanso pasakhale njala, komanso makolo kuyambira January 1st, school fees, secondary school, primary school, zikhala ulere.
Sirifuna kujoma ku school kukawa kachaso osabira ku school ayi. Mukateo titana. And I mean it. Comança makolo ma física aulere paibe excuse kun lebe school fees. Indikadabe pa muzibena paje pai makolo kwa mwana alibaira akusema bao sabire ku school ngoli ba so ditana kwambe. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singabele pasogolo. Komanso without education, zikono sibila pasogolo ai. Chajo tonse de guizane, plako sokolo, apunziso, mesese kwa mbili. Next time, sinifuna kuli pa MSC kupamanantu 55%. Manyadira. I'm sorry. It's in the blood, the DBP. As I say, Sinifra Kujomba, we are going to be able to go, Choncho don't suck with as many as we can get you know. We are going to be able to go. The mayor of the Fora Bambi, the Jidige, Kuti, God is kind of winner. Mkakolabura chama tikapala fedeza nimkhani mai kugwisa kena ka kenso ndikusunga kwichankuta mutenge mezo mugwe fedeza muka self sustaining osaka welfare every year. That was not the idea. Tampola zimene different responsibility, different discipline, alienza akaya responsible muziko mono, kunyaka ska responsible, sibida basogoro. Nimea nditu ndifuna kunena zimene zo, kumanso mungana nakai, nani akuti, pa inauguration paja, tisente maganizo atu, mindset. Is akuti siziteka. Nime zikubesa upon see. Kule uja kuni ndani. Akuta kaenda na meneuja. When somebody is doing something good, you want to bring him down. When you akwa chanting, akaenda ni uja. Singa take as a man as singa take. Zima take out. Hey. Zima take out. Wina wakonkuno kumako beo dukura. Amana kudi. APM kukapredi. Singa take it over my dead body. That take out way? De manyazi way? Chavo. Dimao ameno andugo dizilo kwambi. Ambe ya udasa nonse. Tiko mana chacha mawa. Tiko kwambi tiko.
zikomo kwambiri anzathu amagule. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kulankhula kwa khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pa bwalo la kuno kwa Chonde. Nde apa ndili ndi mzanga Barbara mwina mwachidule tangotiuzako mfundo ziwiri zokha zikuluzikulu zimene mtsogoleri wa dziko lino wakamba. Ndikudziwa kuti wakamba zabwino, wakamba zambiri zabwino, komabe ziwiri zokha mongochepa pamene tikupitiriza ndi programu yathu. Zikomo kwambiri mzanga Beatrice. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anatsindika kwambiri pa nkhani ya njala, kuti anthu akhala kuvutika ndi njala kwa zaka 6, ndipo iwo afotokoza kuti nduna imeneyi ya zaulimi awatumiza ndithu mayi rozambiriza, awatumiza ku Zambia kukaonetsetsa kuti chimanga chimenechi chimene ayitanitsa matanzi ochuluka kuti chifike mdziko muno, komanso awakonzekeresa alimi kuti achite machawi, alime mwamphamvu kusonyeza kuti fertilizer afika. Komanso iwo anatsindika pa ulimi pomwepo kuti alimena mdziko muno amadandaula kuti chimanga chagulidwa bwanji ku Zambia. Ndiye mtsogoleri amene anatsindika kuti yaye alimena anabisa chimangachi, ndipo anthu pamene amavutika ndi njala chimanga chimene sanakwanitse kuchipeza. Koma anatsindikanso kuti iwo ndiokondwa, anathokoza mdziko muno anthu amene anawavotera, komanso anayamika mitundu yonse monga achewa, mtundu wa atonga, dziko lonse lino la Malawi asena pamodzi ndi alomwe, kuti Malawi ndi mmodzi, komanso anthu anawapasa mavoti ochuluka, komanso anatsindika kuti Malawi tikhale okondana, kutanthauza kuti tonse ndife amodzi. Anayankhulaponso nkhani ina yakuti makolo school fees ikhala yaulere kuyambira pa January 1st. Mwina mwachidule ndi zomwe anthu anasangalala kwambiri atamva nkhani imeneyi ya sukulu yaulere, zinazo tipitiriza munjiramo. Zikomo kwambiri mzanga Barbara. Pamenepa tipitirize ndi kuonera mwambo umenewu. Ndi nthawi yoti tsopano pakhala pakuperekedwa mphoto kwa magule kaya ndi mabungwe amene agwiranso ntchito yotamandika pa mwambo umenewu, makamaka kusungitsa chikhalidwe. Excellency Madam, ndipitirire kupereka mbiri kapena chimene chinapangisa anzathu a organizing kuti awatchule Bambo Bernard Silumbe Chisowa kukhala mmodzi olandira mphoto mu tsiku la lero. Bambo Bernard Chisowa Silumbe iwowa amachokera mmudzi wa Namitupa tiye Mtiramanja, boma la Mulanje. Dzina loti Silumbe limatanthauza kulumpha. Your Excellency, Bambo Silumbe anayamba kugwira ntchito ngati guard ku Beneath Trust, bungwe lomwe anayambisa mtsogoleri wa dziko lino wakale malemu Bingu wa Mutharika, uzimu wawo uwuse mumtendere. Kuchoka kumeneko anabwera pamalo pano ndikuyamba kugwira ntchito mu chaka cha 2018. Iwowa akhala akutumikira malo ano mokhulupirika kupititsa kusunga chikhalidwe cha Chilomwe. Achisowa akhala gawo limodzi lofunika kwambiri kumbiri ndi chikhalidwe cha Chilomwe. Iwowa ndi nkhokwe yambiri ndi nzeru za makolo athu. Lero tikuzindikira ntchito yomwe achisowa agwira, ndipo akupitiriza kugwira kuteteza ndi kupitiriza pasogolo chikhalidwe cha Chilomwe. Pa nthawi ino ndipemphe Bambo Chisowa kuti muta kupita mukalandire mphaso yanu.
Mthunguluzo azimayi, mthunguluzo, mthunguluzo, mthunguluzo. Elulu alomwe. Waliwe. Zikomo kwambiri bambo Chisowa. Zikomo kwambiri. Mosataya nthawi mphoto kapena mphaso yachiwiri ikupita kwa Malawi Cultural Grouping. Mwansangasanga ndi gule ochokera ku Palombe. Guleyu amavinira pa khomo la mfumu. Anthu akumudzi amasonkhanitsa zokolola zawo monga mapira na ndolo ndi zina zonse pa khomo la mfumu akuvina usiku kukathokoza kuti Mulungu wawayankha pa zokolola zawo. Ndipemphe amene akuyimirira gulu limeneli kuti akalandire mphaso. Mthunguluzo azimayi, mthunguluzo, mthunguluzo, mthunguluzo. Mwansangasanga anzathu agule, please ndipase mpata. Thank you very much. Anzathu agule amene mutisogolera gule musaikeso gule ndifulumire chifukwa cha nthawi. Pa nthawi ino ndipemphe bambo Ismail Katawala kuti apite akalandire mphaso yawo kwa president. Nyamata ameneyu amayimba nyimbo mu chilankhulo cha Chilomwe. Chamba chimene amayimba amasakaniza ndi lokolo ndiso chamba chotchedwa nashid. Nashid ndi chamba chomwe mamvekedwe ake ngati nyimbo za chipembedzo za Chisilamu. Mthunguluzo azimayi pamene Ismail Katawala akulandira mphaso yake kuchokera kwa a patron amulako wa Lomwe. Your Excellency and Your Excellency Madam, at this moment, mundilole ndimalize gawo limeneli limene anzathu organizing akupanga recognize the board chairperson of Mulako wa Lomwe, Mr. Muchana Kwaye Mpuluka. Pamene akulandira mphaso yawo mundilola Your Excellency ndingonena mbiri yawo pang'ono mwasangasanga ndi mosunga nthawi. Mr. Muchana Kwaye anabadwa chaka cha 1982, 10 August. Ndokwatira ndi ana awiri. Komanso iwowa apanga primary school yawo ku Mitawa, secondary school ku Palombe, tertiary ku University of Malawi Polytechnic. Ali ndi ma degree awiri komanso ndi administrator wamphamvu. Agwira ntchito ndithu malo ochulukirapo kwambiri. Mthunguluza a board chairperson amulako wa Lomwe pamene akupangidwa recognize ndi mulako wa Lomwe. Your Excellency, pamenepo ndiye pamathero pa mwambo umenewu opereka mphoto masanawu. Ori amapo ya mulupale vavo ni pyadaho wosikapo okutula awido wakela dimarele vavo. Muito obrigado. Your Excellency, pa nthawi ino mundilole kuti ndi nthawi yopereka mphaso kwa Paramount Chief mwene wa Mamene Kaduya. Ndi apemphe anzathu amene akutigwira ntchito imeneyi a protocol kuti mutithandizire mwasangasanga ndi mosunga nthawi. Amene akupereka mphaso masana uno ndi His Excellency the State President and the First Lady, the Right Honorable Vice President, the Right Honorable Second Vice President Designate, all Cabinet Ministers, the Chief Secretary, DPP Secretary General, DPP Vice Presidents, all senior party officials, all senior government officials, Minister of Local Government, and all guests present.
ndilole pa nthawi ino anzathu a protocol mundithandizire kuti mwambo umenewu uchitike mwasangasanga pamene Paramount Chief Kaduya atawandikire kuti tichite mwambo umenewu. Ori ya mapo ya mulpale elukulukwila ya hina Paramount Kaduya sikana waya hina akele da wakela na vega kwangu a protocol au hina munikavi here au hina maningani elukuluko atovelele mwamsanga kumathawatu ibalale ndavu ya pama akwihu a protocol kumathawa skrite pia nindi tu asupai ama bilivitene waone munikavi here holo mwinto prikad. Pa nthawi ino a Paramount Chief akupita penepane a State President kuti alandire mphaso akachoka menepa achiwiri akhale Right Honorable the Vice President Justice Dr. Jane Asa AC, kenako amalize gawo limeneli lapansanja ndi the Right Honorable Second Vice President, kenako akabwerera ndi tchule mwasangasanga modzi ni modzi kuti asatire a Paramount Chief akapereke mphaso zawo zikomo. Yapya ilukulukwela arbe mutu aleliweyo nimveka wina apange mwakuva motamakela entawi a Paramount yapenya wole inaka email vale arbe mtu opalo tuva na ina tuveke vavale vineni wa magule vale. Ntunguluzo as mine, Ntunguluzo. Pa nthawi ino ndi nthawi ya a Vice President anzathu a protocol mutithandizire kuti tisunge nthawi. Akwiwa protocol ese sana munikavire maningani ntawi. Ntunguluzo as mine, Ntunguluzo. Pa nthawi ino ndipemphe the Right Honorable Second Vice President kuti so mupereke mphaso yanu. Elukulukwila naveka orihea ayeno kikazingeni chihana awina alwana to yavelele. Ntunguluzo as mine, Ntunguluzo. Lulu. Pa nthawi ino ndipemphe Paramount Chief Kaduya kuti mutakubwerera ku mpando wanu wachifumu. Pamene akubwerera ku mpando wachifumu Paramount, ndipemphe mwasangasanga all cabinet ministers, the Chief Secretary, DPP Secretary General Honorable Mukito, DPP Vice Presidents, all senior party officials, all senior government officials, Minister of Local Government, and all guests present, and the Zimba Heritage Group. Tisatira kumene kwapita amfumu kumpando wawo wachifumu kuti tikapereke mphaso tonse mundondomeko imeneyi chifukwa cha nthawi. Arwe mtu elukulukwela anavekwa yoyo aromoliwe voholeliwa na baba Peter Mkito. Arve mtu aromuliwe teni woule ndi tunavelele. Arve mtu aromuliwe teni woule ndi tunavelele motamakela entawi. Tonse amene tikupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya nthawi ndiomweyi tilibe nthawi asatira mfumu ku mpando wawo wachifumu tikapereke mphaso mwasangasanga
ndimusunga nthawi. Arve mtu awile ndovelela uyanaka avelele wa Paramount Kaduya elukulukwine dhiela kuti arve mtu ntimuende na velele wo ule ndito oyaromoliwe nuya koma akozekela na kowana dovelela entawine dhiela mwento brigade. Your Excellency and Your Excellency Madam, ukatha mwambo meneu tipite kumagule ndimafuna ndipemphe gule wa Malawi kuchokera ku Palombe amene walandira award masana uno kuti mukonzeke muwandikire pa stage pa mwasangasanga ndi musunga nthawi. Anzathu agule wa Malawi, please get ready. Damala denda nuvekai akwahu amarapi ayimkhale pa kuviru awe nthawe muni ithani wanyu enthaweyo mvole mu ground mu mothamangela enthawi amarapi akachoka gule wa Malawi anzathu a Goliath January Sopa mukhale next. Akachoka menewa abwere anzathu akutulusa chinamwali, please mukhale muli ready. Komanso kubwere chinazulo mambirira, please pamene mulipo muwandikire ndithu. Maseko ngoni ngoma, please get ready. Rumpi sekele nanunso mukhale mukonzeka. Mango chiripa jiri nanunso mukhale mukonzeka. Anzathu ascended assistance nanunso palipose mulipo, please konzekani. Palombe Sopa nanunso mukhale mukonzeka. Anzathu a Epalama from Machinga nanunso konzekani. Komanso Nahache Sopa konzekani pamene mulipo. Kumalizana kwake anzathu achinamwali chapa chitseko nanunso takonzekani. Magule amene akutchulani kuti tisunge nthawi, anzathu a entertainment komanso anzathu a protocol mutilongosolere kuti akhale mosatizana kuti tisunge nthawi pamalo pano. Thank you. Arve gule oyo aromoliwe wambela timarapi mukhale pa kuviru awihinaye waitanani nthawi yeyo mukhaleke muvolo waka ground nimo nuvekana kwihu makamaka protocol awihina ateri munikapyere awihina nimali mwa msanga programu yola. Akwahu asendera mukaleto pa kuviru yedava nditu watu erina otuva wa Paramount Kaduya. Nohona nditu matrasi matene yakele wole atuvane makithao ndipemphe anzathu a protocol tatithandizireni ngosolo kumafumuko kuti mwina tisunge nthawi pamalo pano. Anzathu onse a protocol tithandizireni kumeneko kuti zonse ziyende mwasangasanga, nthawi sikutilola pamalo pano. Akwahu a protocol munikapyere mwa msanga awihina wonkodete opama mothamakela elukulukwila. Akwihu a protocol nikapyereni ndithu mwa msanga awina dete opama nimalihe ndimo danda othamakele elukuluku. Magule onse amene takutchulani mukhale muwandikana according ndi order imene yaperekedwa kuti tithamange pamalo pano. Alomwe wariwe akwiwa Malawi mkhale rede awina nditu programu ambevu dawina
Anzathu Amalapi pamene mulipo khalani okonzeka kuti akamaliza kupereka zopereka kwa Paramount mulowe m'bwalo mwasangasanga ndi mosunga nthawi. Akwiwa protocol nikamvere wonko athu yakuve athu pangeda msanga awintamakele mapu ya thomulu pale Profesa Arthur Peter Mutharika ni moe getu ni Mutharika yonele thomagule pang'ono. Akwiwa protocol chifukwa cha nthawi ndipemphe anzathu azimayi amene mukuimba mutalekeza amenepo and mpange create space. Anzathu protocol, please can you assist me tibeze space kuti anzathu Amalapi ayambe kutiimbira mwasangasanga chifukwa cha nthawi ena akupereka mphaso kuti tisunge nthawi. Akwiwa Malapi idani maitana mvolo mground ni mwaina mwambe towipa mota makeda elukuluku pangani ndi tumwa wakuva. Akwiwa protocol a security nikavhere ni msanga mvelele tila mvomvo awina atwa evrekevu. Alomwe wariwe no pia no pia no pia no pia Anzathu Amalapi alandira 20,000 kuchoka kwa patron amulako wa Lomwe, 200,000 kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mthunguluzo azimayi, mthunguluzo mwasangasanga ndipemphe anzathu a Goliath January Sopa kuti alowe m'bwalomu mwasangasanga ndi mosunga nthawi. Akwi unuvekeni awina a Goliath Sopa akuvani mvolo ground ni awina mwine sopa mapu ya mulu pale adwele na wa Goliath Sopa leto okhalao akwa wa Goliath Sopa alomwe wariwe ndipemphe anthu tonse amene tili pasogolopa tatene tipereke space kuti a patron
aonere magulu abwinobwino please. Akamaenda wachitukuko, akamagona wachitukuko, pita pita, pita pita, pita pita, pita pita, akamaenda wachitukuko, akamakara wachitukuko, zona di zona di zona. Anzatu amenewo agoli ya January sopa a president apa sasa mpaso zikomo kwambiri mosataya nthawi wa excellency nditani anzatu agule wakutulusa chinamwali kuti soti apase mpata aonese luso lawo la chilomwe. Mvekeni awina yono. Ana mwalanga tuyeni ana mwali yanga inu ana mwali yanga inu ndafuna ndikuuzeni sukulu ndi yabwino mtakale madokotala ana mwali yanga inu ana mwali yanga inu President kuti amenewa amalosedwa kuno asikana amenewa ndi anyamata amalosedwa unamwali koma nyimbo inali kumene kwa president inali onena kuti asikana inu mulimbikire muzakhale ngati Jane Answer anyamata amalangidwa kunena kuti anyamata inu mulimbikire mukhale ngati Professor Arthur Peter Mutharika kulowa president kawiri ndikanamata komani ndi anthu amakoma kumeneko adomwe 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 wariwe a president kuuzeni kunena kuti akamala anthu akalosa chinamwali si chinamwali chokha anthu amalimbikitsa nkhani ya skulu monga inu munenera ana amene atauza kunena kuti alimbikire skulu kuti azamenye double ngati mmene mwamenyera pa moyo wanu adomwe adomwe
wariwe zikomo kwambiri Your Excellency. Anzathu akutulusa chinamwali alandira 400,000 kwacha kuchokera kwa inu a patron. Motsatira nthawi nditane gule wa maseko ngoma kuchokera ku Mangoni kuti nawonso aonese luso lawo la ku Mangoni. akwihu amaseko ina pale noni heruswiwa yanilela wina gule yola ya mwinaka ina mwina ya wina ekoto ohakalala awina ekoto leno iwina ngati mvato atowine liwe ekoto yeda alomwe tisendera nalomwe chingoni chikalipo ino chingoni chikalipo wakwakwa ino tisendera nalomwe ino tisendera nalomwe chingoni chikalipo Bambo maseko hariko mantundu tilinayo ife tilinayo haya tubosi yobanda kutsikonda tilinayo ife tilinayo wawa yatubosi yobanda kutsikonda. Zikomo kwambiri anzathu ama seko ngoma kuchokera ku Mangoni takunyadirani kwambiri. Zikomo kwambiri. tilinayo nayo ovenyera ndito Mangoni moni karatia nohari rya limoda monga kati yano alomwe nokotela kwa basi gule amene kuchokera ku Mangoni walandira mphaso kuchokera kwa patron ya mlako alomwe yokwana 400,000 kwacha. Mthunguluzo azimayi, mthunguluzo. Zikomo kwambiri anzathu ochokera ku Mangoni takunyadirani kwa basi. Thank you very much. Anzathu a protocol tithandizireni chifukwa cha nthawi. akweho a protocol munikavere mothamakela elukulukwila. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino timalize gawo limeneli ndi gule wa Rumpi Sekere amene atatipasire gule wawo pa nthawi ino kutimalizira gawo limeneli. Anzathu a Rumpi Sekere. akwihu a Rumpi Sekere waonili tumalihe minelo yala awitho ntamakeleke dimoda Rumpi Sekere akwihu a protocol msanga utamakele nthawi. Chifukwa cha nthawi mwasangasanga ndi mosunga nthawi ndipemphe anzathu asendela sisters mwasangasanga tabwerani mutimalizire gawo limeneli kuti tipite chigawo chomaliza sendela sisters. Mothamakele lukulukwila niveke akwihu asendela sisters awimu wendi tumu wale onchiwini awina arive mutu akarathile ngomwina pale okole makhuva akwihu asendela.
ndilengeze kuti anzathu a St. Sisters apasidwa mphaso kuchokera kwa First Lady ya 500,000 kwacha. Nthunguluzo. Pa nthawi ino mundilole pamene tikupita ku malechereche a programu yathu this afternoon ndipemphe anzathu a security komanso a protocol tonse ndi a security tatiye ndipereke njira yoyenerera apa kuti magalimoto ayende mu dongosolo lake. Anzathu a security komanso a protocol please tatiye ndigwire ntchito mwansangasanga ndi mosunga nthawi kuti tipange kriye njira yathu. Your Excellency and Your Excellency Madam, distinguished ladies and gentlemen, this marks the end of our Mulako wa Lomwe 2025 festival celebrations, and may I humbly request you, Your Excellency and Your Excellency Madam, and all invited guests to rise for the national anthem. Tita kukhala pansi. A president athu amene muliso a patron athu nyimbo ya fuko lathu kumalizisa ndithu mwambo umenewu umene ukuchitikira pano pa Chonde. Unali mwambo ochititsa kaso kwambiri. Ndanena kuti mwambo umenewu sukuti unali wa tsiku limodzi ayi, koma ndi mwambo umene wakhala kuchitika sabata yapita yonseyi. Lerolo ndi limene unali kutsendera kumalizisa mwambo umenewu wa Mulako wa Lomwe. Utu ndi mwambo wa chikhalidwe wa mtundu wa anthu a Chiromwe, komatu sikumakhala anthu a mtundu wa Chiromwe okha, kwabweranso anthu a mitundu ina. Taona ndithu anthu a Chingoni afika kuno, komanso anzathu ochokera mchigawo chakumpoto afika kuno, ku Eastern Region afika kuno, kwafika anthu ambiri ndithu ochokera m'madera osiyanasiyana kudzachitira umboni mwambo umenewu wa Mulako wa Lomwe. Ndetu pamene panso ndi pamene tikumalizisa ndithu zimene zimachitika kuno ku Mulanje kwa Chonde. Posachedwa pa mtsogoleri wa dziko lino akhala akuchoka pamalo pano, komabe ndili ndi mzanga Simeon Shumba ameneyu ndithu waonera nawo mwambo umenewu kuyambira mmawa uja mpaka na nthawi ino. Wamvera nawo kulankhula kwa anthu osiyanasiyana amene ayankhula pa mwambo umenewu. Mtsogoleri wa dziko lino wayankhulapo, board chairperson wa Mulako wa Lomwe wayankhulapo, komanso akuluakulu ena a Mulako wa Lomwe ayankhulapo. Simeon, mwachidule ndimafuna ungondifotokozera pang'ono chabe zimene analankhula. Tiyambe ndi zimene analankhula muchana kwa Impuluka. Iwowa ndi board chairperson kapena kuti wapa mpando wa gulu limeneli la Mulako wa Lomwe. Muchana kwa Impuluka anakamba kuti gulu la Mulako wa Lomwe ndi gulu lolimbikitsa kwambiri nkhani ya chikhalidwe. Choncho iwowa amakumana chaka ndi chaka ngati njira imodzi yobweretsa Amalawi pamodzi. Anakambanso kuti ndalama zomwe agwiritsa chaka chino pafupifupi 280 miliyoni zachokera m'matumba mwa anthu, ndipo zonse zikatha bwinobwino akhale akupereka ripoti kwa amene anthu ndalama zimenezi zagwirira ntchito, kuphatikizapo mabungwe ndi makampani omwe athandiza mkumano umenewu. Mwachitsanzo anatchulapo makampani ngati ya banki ya NBS,
aniko ndi ena ofuna kwabwino omwe amatenga kandi chimanga kusenza pamutu kubweresa kuno enanso amasenza nkhuni zawo kubweresa kuno kuti azathe kuphikira zinthu zina komanso ndalama zawo kugulira katundu osiyanasiyana yemwe wagwira ntchito pa mwambo umenewu wa chaka chino. nde mwina kanso Felix Tamblas nawonso anakambapo nkhani ya dongosolo la mmene layendera chumachi. Kodi kuti tinene kuti mulakho wa lomwewo ndalama zake sizinachokere kuboma? Malinga ndi Felix Tamblas omwe ndi acheya a mwambo onsewu anakamba kuti ndalama zomwe zachokera kuno sizinachokere ku nthambi ina iliyonse ya boma. Ndalama zimenezi zachokera matumba mwa anthu mamembala eni wake omwe asonkha limodzi ndikupangisa kuti mwambo umenewu uchitike. Ndeya kuti pamapeto pa zonse pakhala a detailed report yomwe ndalama zimenezi zagwirira ntchito kuti akapereke kwa patron wawo Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino yemwe panopa akulimbikitsa kuti pasakhale wina aliyense yemwe akhale patsogolo kuononga chuma cha boma kaya ndi wa bizinesi kaya ndi wa ndale kaya ndi ochita ntchito zosiyanasiyana kuononga chuma cha Malawi. Anthu amenewa akhale patsogolo kupititsa patsogolo ntchito za boma zosiyanasiyana malo modalira chuma cha Malawi kuti adyetse mimba zawo. Choncho Tamblas anatsindika ndithu kuti ndalama zonse zomwe zagwirira ntchito 280 miliyoni aziunike pakhala ripoti labwinobwino mmene ndalamazi zagwirira ntchito kuchoka matumba mwa mamembala a mulako wa lomwe ndi makampani akufuna kwabwino omwe athandiza mwambo umenewu. Chabwino nde tikambeponso za mawu amene walankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Wakamba mfundo zambiri pano zimene ndithu anthu amaoneka kuti amasangalala nazo kuombera m'manja. Mwina mwachidule tango ndifotokozera pa nkhani ya chakudya, nkhani imene anayambirira kufotokoza. Iye ananena kuti anakamba mwa challenge kuti ena amati sizitheka akuti zitheka njala itha posachedwa chifukwa chakuti boma lake likugula 200,000 metric tons ya chakudya kuchokera mdziko la Zambia chomwe chikhale chikufika masiku akubwera kuti anthu adzitha kupeza chimanga mosavuta makoma onse. Choncho zimenezi zikachitika Amalawi akhale kupeza ndithu mwayi wa chimanga kagula chimanga chimenechi mosavuta. Chabwino mzanga Simeon Shumba ndakuthokoza kwambiri. Ndetu pano tikuona ndipiti wa galimoto zimene wakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa zikuchoka pa malo ano komanso zimene akwera wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino lemekezeka Enoki Chihana kuchokanso pa malo ano. Nde pano ndili ndi mzanganso Charles Chindongo iyeyu watsatiranso bwino zimene mtsogoleri wa dziko lino amayankhula. Charles, tandifotokozera nkhani ya zamaphunziro mtsogoleri wa dziko lino watsindika motani? Watsindikaso mwina chidwi chake kwa Malawi kuti munthawi yomwe amachitisa misonkhano yokopa anthu analonjeza Malawi kuti chimodzi chomwe akufuna atakwanisa munthawi yomwe akhale mtsogoleri wa dziko lino ndi kuchosa ndalama zomwe ophunzira amalipira ku primary ku secondary. Ndikukhulupirira kuti masiku akudzawo chepawa tiona zimenezi zikutheka chifukwa chakuti wiki amanga tisakula kwisanga tisali nayo kukhala kuchitika zinthu zosiyanasiyana kuphatikiza kulumbiritsa aphungu. Zinthu ngati zimenezi kuti zitheke kwambiri zimafunanso mwina nyumba ya malamulo ndi anthu ndi adindo ena kuti akavomereze kuti kodi ganizo limene ngati dziko la Malawi ndiloyenera pa nthawi ino mwina kwa munthu wamba ukhoza kuona ngati kodi ndizoyeneranso kuti anthu azikapereka asamapereke fizi ku secondary. Tikoza kunena kuti kwa anthu amene ali ndi kuthekera zimaoneka za simple koma Amalawi omwe ali kwa ambiri ndaona ine madera ambiri anthu akuvutika kumaliza skulu. Ndikukhulupirira kuti ndi chinthu chomwe chingathandize mwina paja Malawi 2063 chinthu chimodzi chomwe chiti chofunika kwambiri ndi human capital development. Anthu akuti mkaone chiwerengero cha anthu amene amayamba skulu primary kufika stand 8 ndi amene amayamba form 1 kufika form 4 you see kuti ma numbers aja immediately after form 1 amatsika. Zomwe zikuuzani kuti chani anthu ambiri makolo ambiri sakukwanisa kupereka chani fees. Ngati kuti dziko la Malawi line ndi masomphenya ya Malawi 2063 kuti zimezi zatheke human capital development chinthu chofunikira kwambiri ndesi tingakhale pano kumasindikiza kunena kuti kodi chimene chakunena president chofunikira bwanji mwina atakhuza mbali ya maphunziro anenaponso mwina immediately za njala yomwe ili mdziko muno. Mwina ena amanena kuti
njala yomwe ili ku Malawi simani made mwina adi tikhoza kumavomereza tizivomereza chifukwa chonena kuti amene ali ndi kuthekera kolima chimanga chambiri ambiri amakabisa si aboma amene amachisunga chimanga cha anthu aja amabisa kuti apange phindu lochuluka pa anthu osauka amene nthawi zambiri sakwanisa kugula chimanga chicha boma latani pa nkhani ya njala yanena kuti pompano akhala kumaliza ndondomeko yonse imene ayika kuti boma la Malawi likhale kugula chimanga kuchokera mdziko la Zambia chikhale chikufika mdziko muno ndikukhulupirira kuti chithandiza kwambiri anthu amene amakumana ndi njala nthawi yomwe tikuyandikira kulima pakana kuzafika nthawi yomwe anthu azikolola zokolola zawo ni nthawi yofunikira kwambiri ngati mtsogoleri sangalole kuti nzika zake zizifika potani pomafa ndi njala chimene chonse anachinena kwambiri kuti mbuyo mungakhale amabwera kuno zinali zowavuta kwa thandiza anthu aja onse koza anali ochuluka sanali mtsogoleri wa dziko koma abwerera kumalo akuno kwa achonde ngati mtsogoleri wa dziko ndekuti if you can see olomene zinthu zikuyendera kunoku zinthu ndizosintha kutanthauza kuti panopo mwina executive powers mphamvu zopanga ziganizo zina ali nazo ndipo pamene akhala akubwerera pambuyo chimene chonse anachinena china chomwe anachiphatikiza ndi nkhani mwina ya njala tinenenso kuti anatchulapo za kupezeka kwa fertilizer mwina lero tili mu Oktoba mwezi wa Maolo winawo tizimva kuti kugwa mvula fertilizer ndi chinthu chofunikira kwambiri ngati dziko la Malawi lifuna likhale ndi chakudya chokwanira mwina nkhani za njala zikhale zikutha ananena kuti boma lake lituli kuchita china chilichonse chotheka kuti ikamafika nthawi kuti amaLawi akuyenera athire fertilizer kapena kuti nthawi yolima yakwana zimenezo zipezeke nde anakambaponso tibwerere pa nkhani ya maphunziro ija anatsindika za udindo wa makolo ndi ophunzira pa maphunziro pa nkhani imeneyi anatsindika motani mwina tinene musabisira pano mwina tonse ndi akuluakulu pano machitidwe athu pena makukamu timachita zinthu zobwerera mbuyo boma likubwera ndi arrangement ngati imeneyo kuti skulu ya ku secondary ikhale yaulere mpeza makolo ena akumulola mwana wawo azipita ku skulu atamwamowa ndekuti akuphwekesa investment yomwe boma lomwe lilipoli layika kumbali ya maphunziro kozi tikamapita paphunziro akabwera aulere makolo ndi ophunzirayo anthu awiri onsewo akuyenera akhale ndi udindo amene ndi udindo oyamba waukulu ndi makolo aonesese kuti mwana wawo akamapita kumene kucha boma likhala likuyika ku maphunziro ku ndalama za nkhani kozi kubweresa maphunziro aku secondary aulere sichikhala chinthu chophweka so responsibility kuchokera kwa ophunzira komanso makolo ndi chinthu chofunikira kwambiri tunzanga pitisi chabwino ndiye mwina pamene tikumaliza tikuona apa ndipiti wa galimoto zikutuluka ndithu mtsogoleri wa dziko lino watuluka pamalo ano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino watuluka apapa tikuonano wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoki Chihana nawonso akutuluka tingomalizitsa kuti pa nkhani ya chikhalidwe zinthu zimene zinatenga malo kwambiri pano ndi ziti mwina ndifotokoze kuti zochapa nthupi ndi zonjezera mphamvu kumati ukapitapita paliponse siumenda mtunda wautali usanapeze anthu akuyesa zinthu zokuti sinaonepo akuziyesa kunali mamix andithu okuti ukaona wafuza kuti koma kunyumba yako zikatha bwanji so zimangosonyeza kuti amalawi ndi anthu achidwe kwambiri amalawi amasapotana amalawi amapasana support zinthu zikakhala zikuchitika mwina akukhoza kuona mchithunzimo khwimbi lomwe linafika kuno kusonyeza kunena kuti pa nthawi ngati imeneyi sitimatenga kuti ichi ndi cha alumwe ndiye kupita alumwe ukhaukha sindikukhulupirira kuti munthu amene ali sanabwera kuno ndi mlomwe kusonyeza kuti ngati amalawi tingasiyane maganizo chotani timakhalanso ndi nthawi yobwera pamodzi ndi kuphunzira zinthu zachilendo mwinanso zomwe zimatilusanisa ngati dziko ndi chokondwesanso kunena kuti dziko la Malawi zinthu zathu timapangabe mosiyana ingakhale mu nthawi ya transition munaona amene zinachitikira there was total calm peace ndi kubwera kwa anthu kuno zikhoza kusimikiza kunena kuti apalibe mwinanso zikonzero za mbuyo zindili panopo ndizosiyana kwambiri kusanaza kuti kunali chidwi chambiri anthu ena achokera ku Lilongwe ena achokera ku Mozambique momwemo ena tikumva kuti achokera ku Zambia koma onse aja angotiluzanisa pamodzi kuti ndife amalawi tendizipangirani zinthu limodzi ndiye ukayang'ana zinthu zimenezi zimene zimagulitsidwa zinali pa chionetsero mankhwala amene akunenedwawo kaya ena amagulitsa zibangiri mikanda zakudya ngati achinyamata mwina pamenepa tingagwire chiti kuti tipindule nacho ndi kukamba makamaka mwina ku nkhani yobweretsa chuma mdziko muno kuti kodi tizingogulitsa ndikudya basi kungobwirabwira zonse zomwe tagulagula kuno tingobwirabwira zithereko kuno kapena tingapindule nazo bwanji ndikukhulupirira kuti pakuyenera kuchitika ichamati pa chizungu value addition zinthu zichango zigulitsa
mwa ngati mene tikugulisana makukamu pansika wamba pansika wanjala koma ndikhupe kuti zina zata zipanga package nkumakazika so malo ma strategic positions pa border tingwesezera m'mayapoti ndi zinthu zokuti zina zili kuzipanga scientifically zimathandiza adi zinthu nthupimu koma zinthu zija tukanga tingozipanga limit kuti izizi tikangozigwisa ntchito kumulako even kumulako kunoko kwacho ndekuno kukuyenera kuchitike zinthu zingapo zonena kuti malowa kuchokera ulendo wa 2007 kuzafika pano to me that is consistency akhala akupanga zinthu and every time tikamba zoti kuli mulako timaona zinthu zosiyana even amakina internet thandiza kuti chidwi chilipo we are seeing my innovations koma my innovations iwo angothera ngati mwina lero kodi sizingatheke kuti pasegulidwe mashopu kusegulidwe kwacho ndekomwe kuno mashopu omwe anthu azigulisa zinthu zosiyana zinthu zimene zimene zikhoza kuthandiza so tikukamba nkhani za youth employment pano kwa chinyamata ndochuluka kwambiri titati tipanga formalize zinthu zinazi adindo atatengapo gawo lachikulu mwina kwayika anthu amagulu kuti mwina zinthu zomwe akupangazi ayambe kupindula nazo zikhoza kuthandiza kuti mwina nkhani za chuma ziyambe kuyenda bwinobwino. Ndathokoza mzanga Charles Chindongo. Eyetu ndi mmene zilili kuno kwachonde komano tsopano mmene tikuteremu ndekuti tafikano pa malechereche amwambo umene wamulakho walomwe kuchokera kuno kwachonde mboma la Mulanje kumene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika anali nawo pa mwambo umenewu komanso tinaona kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah komanso wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Enoch Chihana ndi nduna zina za boma komanso akulu Macheza